Mana sih? Ini jam yang benar yang Mau nggak? Kalau mau taruh sini biar nanti nggak bisa. Ya. Cek, cek. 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 Selamat malam. Selamat malam, Bib. Iya, horas. Makasih, Boto. Makasih banyak, makasih. Iya. Kita masih 40 orang. Kenapa suaranya nggak ada sih? Selamat malam, Boto. Bapak Yohan. Selamat. Halo, Bapak Yohan. Bapak Yohan. Selamat malam. Iya. Apa kabar? Baik, baik, Boto. Mantap. Iya, aha kabar nasiam? Baik, sehat. Mantap deh, mantap. Horas ma hita ganupan. Iya. Horas. Horas. Songon hurang karas do sora ma era pandita. Mahua, le. Karas. Video kemana itu nih? Nai mara. Iya. Kenapa? Selamat malam, Bapak Inang. Selamat malam. Ya, horas, selamat malam, hita ganupan. Horas, horas, selamat malam. Horas, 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 Pandita. Ya. Hotner. Horas, selamat tahun baru, Pendeta, Pendeta John Hotner. Saragi. Yap. Songon na ro posona Pandita on ate. Mana makin mau berdoa? Ayo bah, mangan modom na satu horja de. Anggo makin wajar. Ai ma ge. Sonari da anggo lang boi modom mintor iparesa do. Marbaju baru mintor ibaen, ai ma anggo lang boi modom. Apalagi lang boi rasahon be sipanganon. Wah. Iya. Halo? Iya. Acara pembuka tahun deh, alani sekretaris lang boi gabung. Apa sih? Tapi, aha. Masih isolasi. Masih ada, aha ya, kebagian arisan, arisan COVID. Gojok. Gojok. Taris. Ini dia katanya lagi di apa, isolasi nih. Nah, ada gulang boi modom. Halo. Mouse-nya ini harus diganti. Siapa nggak pakai mouse kan? Pinjam. Iya, sekretaris ta, sekretaris resort lang boi, ya, pau kita sonari. Kurang baru belah kuta sidea, jadi isolasi mandiri dope. Ya, selamat malam, Bapak ganupan, Bapak Inang. Selamat malam, Pendeta, Pendeta John Hotner. Saragi. Selamat malam, Pendeta. Selamat bergabung. Terima kasih. Ya. Sekretaris Jemaat Cililitan domma ijon, sintua Sarlen ai. Ai, Bapak ai holi host ni untuk acara ta on. Iya, pakon YouTube. Halo, selamat malam. Jadi anggo holi misalnya. Halo, selamat malam. Ya, malam, malam, malam. Ya. Jadi, Naldi lang boi. Jadi untuk YouTube dohot Zoom, domma ibaen hanami. Ya. Anggo lebih holi 100 masuk hu Zoom, boi langsung ibuka link channel YouTube ni GKPS Cililitan tene. Oke, Bang, oke. Ya. Boi holi i-share. Domma i-share. Jadi boi kina anggo lebih dari 100 holi ibe Zoom ta on, boi langsung han YouTube. Janah anggo dong pertanyaan holi han YouTube, boi i-chat, oke, akinai hanami maneruskon hubani pembicara tene. Iya. Jadi sada nai sedang terganggu holi Zoom ta, anggo boi, anggo hita lang berbicara, lebih bagus i-mute haganup, ase kinai pembicara sejelas kinai suarani itangar hita tene. Ya. Ya, hubanta haganupan mungkin sonari ma pas jam 7 tene. Jadi, ase absen hita lobei, penting adong perwakilan-perwakilan bani jemaat masing-masing. Hun GKPS Cililitan, PHMJ ni domma dong hadir. Hadir, hadir. Hadir. Terima kasih. Bang Saragi. GKPS Lubang Buaya domma hadir. Hadir. Masih lang tadi gambarnya. Sintua Remansen atau sekretaris atau bendahara, anggo majelis ni domma adong na hadir, Sintua Rosdiana domma ijin pakon Boto Priska. Cuman pimpinan lang huidah dope. GKPS Cipayung. Domma. Hadir. Oh, hadir tene, sekretaris pakon bendahara. Porhanger lape das tene. Hadir. Ya. GKPS Cibubur. Hadir, hadir. Oh, oke, dear. Jadi domma hubani na opat jemaat hita domma hadir ganupan. Ya, minimum pimpinan majelis ni domma hadir. Ya, pembicara ta pe homa, na mamboan hita holi Pendeta Dr. John Hotner Saragih domma hadir. Jadi pendeta resort pe domma hadir. Jadi, borngin on sesuai pakon parsahapa ta pakon tugas-tugas nami pengurus resort, na sihol holi tentang tata dasar pakon tata laksana ni GKPS hasil Sinode Bolon 2020 na berlaku sampai 2025. Halani mungkin bahat dope hita na lang mamboto jelas kejelasan ni. Ai do ase baen hita partumpuan ta bani borngin on, anggo dong holi na hurang jelas, ai jomma hita manuhun holi hubani Pendeta John Hotner tene. Jadi anggo boi holi tata carani, anggo domma adong manungkun, anggo kira-kira sarupa do sungkun-sungkun ni ai, ulang ai be isungkun, na legan ma isungkun. Ase boi holi bardalan dear tene. Pakon, anggo boi persiaphon ma na sihol sungkunon ni. Ulang holi misalni dob mardalan hape habis holi panorangta lang adong manungkun, dob akhir-akhir waktu holi bahat na manungkun, jadi ganjang tene. Nah, jadi panorangta saborngin on ipungkah hita holi mulai jam 7, ya anggo boi jam 9 salose ma, 2 jam tene. Nah, do hita panorang na madear on ni, ase boi mardalan ibagas na dear holi haganupan. Jadi, ulang holi adong bahat waktuta na kosong tene. Baen hita holi mungkin sampai salose tolu sesi. Anggo sihol holi langsung manungkun, langsung manungkun, holi hanami pakon sekjen Silitang holi jadi aha, jadi mancatat tene. Anggo boi langsung holi Pendeta John Hotner holi mancatat, langsung boi manjawab holi. Ya. Jadi nai ma holi tugah-tugah ni hubanta, ase pake hita panorang on, sebelum ipungkah hita, ase martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma tongtong sombah nami hu lobei-Mu Tuhan, halani mangahap do hanami Bapa, idop pakon holong ni atei-Mu bannami haganupan. Tarlobih Tuhan, ibere Ham bannami kesehatan na sempurna, sonai homa panorang na madear. Boi Tuhan ibani bod ni ari on, boi ipake hanami panorang on Tuhan, sihol hanami rapat via Zoom Tuhan. Ai ma na sihol hanami Tuhan, mambogei penjelasan-penjelasan ai ma tata laksana pakon tata dasar ni GKPS na sihol sihorjahonon nami ibani 5 tahun sampai tahun 2025 Tuhan. Tuhan, ibani ganupan parsahapan nami, tarlobih hubani pendeta nami, Pendeta Dr. John Hotner Saragih, ase bere Ham hubani sidea hikmah, pambotoh, ase boi holi Tuhan, boi mengalir diskusi nami on mardalan ibagas na dear. Sonai homa hanami haganupan, pimpinan majelis, majelis, pendeta na dong i resort GKPS Cililitan on, ase ajari Ham hanami Tuhan, ase uhur na mambotoh Tuhan, na mangarusi holi haganupan, ase boi ilakukan nami Tuhan, haganupan tata laksana, tata aturan in Tuhan, i jemaat nami masing-masing mardalan ibagas dear. Ase mangkorhon Tuhan haganupan aturan in on, mangkorhon malas ni uhur bannami haganupan, mangkorhon malas ni uhur hubani haganupan anggota jemaat, janah hamuliaon hubani Tuhan Naibata Bapa. Tuhan, mulai pungkah nami Tuhan sampai salosei holi acara nami on, ase ondoskon nami hu Bamu, Ham ma Tuhan marhitei Tonduy na Pansing, na dong i tongah-tongah nami, na mangajari hanami, ase boi Tuhan gok malas ni uhur pakon gok nabi hanami, ibani acara rapat nami saborngin on. Hubani hasoman nami Bapa, na lape boi riap pakon hanami, bere Ham panorang hubani sidea Tuhan, ase boi hanami riap martumpu Tuhan, ai ma na sihol acara nami ibagas borngin on. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ibagas hanami ma pangindoan nami on. Amen. Ya. Jadi songon tugah-tugah nangkin na parlobei ai, ase sihol ma pungkahonta, ase ondoskon nami lobei hu pandita resortta, Pendeta Joni Amantawar, mambere sahap atau membuka sahap, baru holi langsung ma ondos ma nami. Ya, horas, selamat malam ma hubanta haganupan Bapa Inang, anggota Majelis Jemaat sa-Resort Cililitan. Selamat bergabung pakon panditata, Pendeta Dr. John Hotner Saragih. Wahap, lang orang asing pandita on bani nasiam. Ya, yang pasti dia orang Indonesia, bukan orang asing. Ase holi domu bani pertemuanta ibagas borngin on, boi ididah hita, janah boi sada persepsi hita mangidah aturanta, age pe buei berseliweran i daratan tentang aturan on i medsos dan segala macam, tapi na pasti bagas borngin on sebuah kesempatan yang indah banta, boi hita menerima pembekalan hubani panditata, Pendeta Dr. John Hotner, ase pake hita ma panorang on ibagas na dear Bapa Inang. Hal-hal na berkaitan holi hubani pelayananta, domu hubani aturanta homa, age bani juklak na domma das hubanta, ijon ma kesempatan hita untuk bisa berbagi, janah saling mengetahui hita pasal aha do tongon di balik ni haganupan on, ase boi haganupan hita anggota Majelis Jemaat i Cililitan on punya derap langkah yang sama untuk mandalankon tata gereja on pakon juklak Samas. Ai ma hata nami, selamat mengikuti pembinaan atau sosialisasi ma hubanta haganupan. Janah untuk perkenalan mungkin holi ma na ondoskon bani panditata, ase langsung ma iondoskon tulang bani Sintua Simon. Ya, jadi langsung ma iondoskon nami hubani panditata untuk menghemat waktu. Waktu dan tempat kami persilakan, Pendeta. Tapi mungkin sebelum langsung ke pendeta ai, alani mungkin i periode na baru on, mungkin bahat do paling tandai Pendeta John Hotner gakni. Te na perlu hita ipake panorang tongkin. Masing-masing hubani pimpinan majelis na opat jemaat on memperkenalkan diri, parlobei han Cililitan, baru holi Lubang Buaya, Cipayung, Cibubur. Minimum pimpinan majelis ni yang perkenalkan. LBH parlobei hubani GKPS Cililitan. Terima kasih hubani moderator na mambere panorang hubennami. Perkenalan pimpinan PHMJ GKPS Cililitan, Bendahara Jemaat, Sintua Anton Ramada Saragi. Jongjong kampa di tempat. Ya, selamat malam banta haganupan. Selamat malam Bapak Pendeta John Hotner Saragi. Terima kasih. Sekretaris Jemaat, Sintua Sarlen Saragi. Jongjong kam. Ija do bapa i? Marsahap kam otik. Tapi ya, lewat. Wakil pengantar jemaat, Sintua Simon Silalahi. Horas, hadir. Terima kasih. Pengurus pengantar jemaat, Sintua Jamulianer Saragi, na marsahap on. Terima kasih. Ondos use hubani, ya, moderator. Terima kasih ma. Ya, terima kasih parhorang nami. Sonari ondos ma hubani GKPS Lubang Buaya. Oke, dear. Shalom. Selamat malam banta haganupan. Horas Pandita, horas banta haganupan. Hanami hun GKPS Lubang Buaya, porhanger ni pengantar jemaat hanami sandiri, Sintua Remansen, dob ai wakil pengantar jemaat Sintua Jaura Sipayung, bendahara Sintua Poltak Saragi, ijon do nuan, Sintua Jaura pe ijon do, tapi Sintua Arifin na sebagai sekretaris i dalan ope hanjuma. Ai ma mungkin na legan bahat do ijon majelis Lubang Buaya. Ase riap mandihuti hita. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Sintua Remansen, porhanger GKPS Lubang Buaya. Sonari ondos ma hu GKPS Cipayung. Ya, terima kasih. Horas banta haganupan, kebetulan porhanger lape masuk. Jadi na hadir nami ijon, adong do apeng nami, Sintua John Robinson Sinaga, au sandiri sekretaris jemaat, Sintua Simpson Purba, pakon bendahara jemaat, ai ma Sintua Torang Saragi. Jadi, pakon, oh, hadir ya. Jadi majelis nami pe domma bahat na masuk ibagas borngin on, pakennari porhanger masuk. Iya, terima kasih ma banta haganupan. Ya, terima kasih hubani sekretaris jemaat GKPS Cipayung. Sonari ondos ma hu GKPS Cibubur. Tadi siang nggak jadi pinjam. Ya, horas ma banta haganupan. Horas Pandita John Hotner. Horas. Horas. Hanami hun Cibubur. Pengantar jemaat ni au, Sintua Jansari dan Purba. Pengantar jemaat, wakil pengantar jemaat, Sintua Gunawan Purba. Sintua Gunawan, ija bohimu, ma masuk nongkon ai main. Sintua Gunawan. Menyusul ma ra tene, Sintua Parulian sebagai sekretaris jemaat, i dalan pikat ni homa, bendahara sama Jan Peter Saragi. Sama Jan Peter Saragi, domma masuk. Horas Pandita. Horas, horas. Iya. Ai ma humben nami Cibubur, terima kasih ma. Domma buei homa anggota majelis na hadir. Ya, terima kasih ma. Ya. Bani pimpinan majelis Cibubur. Ya, Pandita, jadi ai ma pimpinan-pimpinan majelis humbani opat jemaat se-GKPS Cililitan periode tahun 2020 2025. Jadi ai ma uluan ni jemaatta na mangkorjahon holi ai ma tata dasar pakon tata laksana ni GKPS, anggo hanami pengurus resort, anggo pendeta resort, Pendeta Juniaman, baru Pendeta Hamonangan, Dipo, Inang Lertina boru Saragih, wakil ketua, au sandiri, Sintua Simon Silalahi, sekretaris, Thomas Rinaldi Purba, bendahara, Sintua Upa Sastra Sipayung, perutusan Sinode Bolon, Sintua John Jansen Purba, anggota, Sintua Bardi Karim Sinaga, Sintua Ondaros Saragih, pakon Sintua Lihardo Saragih. Ai ma pengurus na dong i resort Cililitan on. Jadi, halani domma perkenalkan ganupan, na sihol porlu sibotohta bani panorang on, na porlu botohon nami, ai ma tentang tata laksana, tata dasar, tarlobih periode ni Samas pakon sintua tene. Jadi, bahat do na bersekuran lang boi jelas, jadi ase adong panorangta bani borngin on, pos do uhur nami, alani dihut do hamu mangkosehon ai, boi do holi dapotta jelas, naha akhirni. Jadi, terima kasih ma i ondos bani Pendeta Doktor John Hotner Saragih. Terima kasih. Iya, terima kasih ma, horas banta ganupan. Horas. Horas, horas. Mangalop riah ma hita lobei, halani agak terganjang do anggo pembahasan soal tata laksana, tata dasar. Lumayan bahat do ai. Au mengusulhon sonon, ibahas hita ma anggo boi, na marpardomuan pakon juklak pemilihan calon Samas. Anggo boi. Ase on mas-mas lobei banta, dear lobei pangarusionta, ase untuk aktualisasi pakon pelaksanaan ni lang pala sai haru hita i tongah-tongah ni kuriata. Holi bani diskusi, boi do adong piga-piga hal na marpardomuan hubani isi dari tata laksana pakon tata dasar. Sirsir do hanai manjalo, tapi patakashon nami ma lobei na marpardomuan hubani juklak pemilihan calon Samas. Nai ma kan, Bapa Inang? Ya, dear ma gak ni aja, jadi ai ma lobei patorang ham. Holi anggo dong masalah saya, holi anggo dong na kurang jelas iban nami atau adong holi sungkun-sungkun melalui tata dasar pakon tata laksana, ijai ma holi mardalan hita bani diskusi. Jadi, ibaratnya panorang ai ma tosok ham lobei. Ya, dear. Ya. Dapot nasiam do on share screen ni? Tarida do? Lang tarida pe aha ni, kata-kata ni. Oh, lape tarida tene. Gambarna so tarida. Kata ni bilang file. Ini domma tarida. Ah, cuman dia kan file. Lape. Ya, ini masih file. Oke. Ma tarida, ma tarida, Pandita. Domma? Domma, domma, domma. Ya, dear, Bapa Inang. Na pertama, na so hataphonon nami, age pe goran ni on petunjuk pelaksanaan pemilihan calon Samas. Tapi buei do marparkorhon bani piga-piga hal. Silangannya adong piga-piga hal. Na pertama, na marpardomuan hubani keberadaan ni Samas sada pakon dua periode bani kuria in. Ai na pertama. Na paduahon, na marpardomuan hubani hajongjongan ni sintua na lape manjalo tohonan. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, hajongjongan ni sintua mangihutkon angka bilangan ni sidea domu hubani kuota ni tugas ni sintua i tongah-tongah ni kuria in. Ini file ini sudah, tapi dia ternyata belum buka filenya. Aku kirim dulu. Lape tarida? Lape buka ham file. Cuman folder D sudah. Iya. Don lape? Lape, lape. Lape, ini cuma folder. Ya, foldernya. Oke. Udah terlihat ya screen-nya. Nggak mau. Is, itu kan mama. Nana cepetan. Domma? Kayaknya ini mesti di Lape, lape. Lape. Pandita, on maningon terus lobei, masuk ulang, ya, baru kembali ke PowerPoint. Share screen ham ya. On lang, dapot do lang? Host aja yang bagi host. Sabar ya. Halani memang domma share screen on, domma share screen. Tapi sipata ai ma gagap teknologi. Ya. Sudah dapat kan? Ya, domma, domma, domma. Oke. Domma. Ya. Ini dia. Ilakian nami da. Jadi na marpardomuan hubani juklak on, nongkan silangen adong tolu na terkait. Na pertama keberadaan ni samas na sada dua periode, na paduahon keberadaan ni sintua na lape manjalo tohonan, na patoluhon jumlah sintua na adong bani kuria, halani sedia do holi pembagi KK ni kuria ai, ase age juklak on ihatahon pemilihan calon samas, tapi boi do on gabe panduan untuk pemilihan calon sintua, halani marpangkorhon do on bani keberadaan ni sintua i tongah-tongah ni kuria in. Slide kedua taridah do kan? Iya. Slide kedua on patugahkon sonon. GKPS-ta on tidak kekurangan sumber daya manusia. Pendeta adong sekian ratus pakon penginjil, sintua adong sekian ribu anggo mangihutkon jumlah ni i GKPS on, samas pe sekian ribu homa, guru sekolah minggu pe nai ma homa bilangan ni. Ase terbukti do aha nihatahon ni Paulus, paboa halak na sihol gabe parmahan ibagas kuria, tongon gabe sipindahi horja na madear do ai. Ase buei dope kuriata na mangindahi horja na madear. Kan ai do? I tongah-tongah ni kuriata. Tapi Bapa Inang, masalahni adalah, sonaha sidea na dob idilo ampa ipilih Naibata gabe parhorjani i tongah-tongah ni kuria. Ini yang menjadi perhatianta domu hubani hajongjongon ni parhorja ai bani kuria. Hita i kuria gati do itangar hita adong na igoran pelayan isobut sebagai juak-juak ni Naibata, hasoman sahorja ni Tuhan, sipangidangi na ipilih ni Tuhan atau parhorja ni kuria. On biasa do itangar hita. Tapi anggo bani Tata Dasar pasal 8 ayat 1, ihatahon do ijai bahwa GKPS menetapkan pelayan-pelayan khusus. Anggo bani tata gerejata sebelumni, ndon, tata gereja sebelumni lang adong isobut pelayan-pelayan khusus. Na ihatahon pitah pelayan-pelayan dassa. Hapeni anggo mangihutkon 1 Petrus ai, ganup halak na porsaya sebenarni pelayan, sesuai pakon panggilan imamat rajani i tongah-tongah ni halak na porsaya. Ai do ase irumuskon Tata Dasar GKPS, ibedahon ma na igoran pelayan khusus tahbisan pakon pelayan khusus non tahbisan. Adong opat jenis pelayan khusus tahbisan, ai ma sintua, samas, penginjil pakon pendeta. Ijon marhiteihon ni na dob iberlakuhon hita tata laksana, berlaku ma homa paboa samas ai manjalo tohonan na humbani gereja. Kose ai kelompok na paduahon ai ma pelayan khusus non tahbisan, sidea on ma na ihatahon hita guru-guru sekolah minggu. Bani teori ni Bapa Inang, ibagas hukum gereja, pelayan itu atau jabatan gerejawi itu adalah sebuah posisi dan fungsi pelayanan khusus dalam gereja. Beka nami ijon bold kata posisi dan fungsi. Halani memang kedua-duanya dikenakan kepada seorang pelayan atau jabatan gerejawi. Hasa sidea dipanggil berdasarkan panggilan dari Allah melalui Kristus oleh kuasa Roh Kudus yang diterima dan disahkan melalui penahbisan dan atau peneguhan di dalam dan oleh gereja. Halani ai secara teologi, seorang pelayan dianggap sah atau terlegitimasi bana gabe pelayan, anggo domma diterima dan disahkan melalui penahbisan dan atau peneguhan. Maka kesahan ni seorang pelayan itu harus melalui penahbisan dan atau peneguhan i tongah-tongah ni kuria in. Na martohonan do na igoran pelayan. Ididah hita Bapa Inang sonaha perbandingan ni pandiloon gabe samas bani buku Peraturan Rumah Tangga GKPS na irevisi tahun 2009 pakon na iamandemen 2012. Ibandingkon kita pakon tata laksana, adong ai bani tata laksana pasal 74, 80, 86, dan 94. Baik ai AG tugas khusus, anggo secara khusus samas. Halani bani peraturan rumah tangga pe adong do iuraihon, aha na gabe tugas khusus ni samas. Ternyata isi ni H2SI on tidak jauh berbeda. Baik ai peraturan rumah tangga, sonai homa age tata laksanata. Tidak jauh beda. Soal tugas umum ni pakon tugas khusus ni. Marhiteihon ni ai, ternyata boi do hita mambahen refleksi pasal on. Mambahen identifikasi masalah. On ma na terjadi gati tongah-tongah ni kuriata. Na pertama, sadokah on samas buenan mandalankon tanggung jawab pangidangion pitah halani na laho iangkat ia atap ipilih ia gabe sintua. Rata ma ai, i tongah-tongah ni kuriata. Seorang samas ai mandalankon tanggung jawab pangidangion ni, pitah halani na laho iangkat ia atap ipilih ia gabe sintua. Paduahon, identifikasi masalah. Lang pala adong pangarusion sonai age pelaksanaan na sintong pasal pembagian tugas tanggung jawab ni sintua pakon samas bani horja pangidangion bani kuria in. Ase aha ihorjahon songon na somal do biasani ihorjahon pelayanan-pelayanan ai. Bahkan gatinan pelayanan na ihorjahon age sintua samas, ai ma pelayanan-pelayanan, bentuk pelayanan na sifatni sharing pelayanan. Contohni, marambilan, maragenda, mamboan doding, bani acara kebaktian, bani acara partonggoan, bani acara-acara suka dan duka. Rata-rata sonai. Dobkonsi ai na mangihut identifikasi masalah na patoluhon, halani on ipaturut kita terjadi i tongah-tongah ni kuriata terus menerus mulai humbani age irumuskon peraturan rumah tangga on. Dobni gabe tubuh ma perbedaan harkat atap martabat. Atau anggo bani istilahta boi hatahonon, hajongjongan ampa hatunggungon ni sintua pakon samas itu berbeda. Gatinan do kuria in mangkatahon tunggungan dope sintua marimbang samas. Dobni Bapa Inang, gabe tubuh ma na igoran klasifikasi ampa stratifikasi antara sintua pakon samas. Ase do sintua i kuria in na mangkatahon lang horja nami ai, horja ni sintua, horja ni samas do ai nini. Dalam rangka apa? Karena ada pemahaman bahwasani ada stratifikasi pakon klasifikasi i tongah-tongah ni pelayan bani kuriata. Soal samas na martohonan, sasintongni domma adong pemahaman ni on bani age Perjanjian Lama, bani Padan na Basaia. Ijai ipatugah bahwa pemahaman pasal tohonan ai ma na laho mambahen pulik pansing atau mengkhususkan sada ianan atap sahalak jolma ase iondoskon hubani Naibata. Jadi panorang Padan na Basaia pe domma adong istilah tohonan atau tahbisan. Ditahbiskan satu tempat atau seseorang untuk tugas khusus, ase ipapulik ia gabe pansing, gabe khusus untuk iondoskon hubani Naibata. Adong do ai bani 2 Musa, 4 Musa 7, Panguhum 17, pakon 1 Raja-Raja 8, referensini bani Alkitab. Kemudian anggo samas na martohonan, ipatugah do ai bani surat ni Lahoan ni Apostel 6, terutama ayat 1 das hubani ayat 6, na anggo bani Bibelta ai, perikop on berjudul jabatan diakon. Ternyata bani awal gereja mula-mula pe, domma iangkat na margoran diaken, na referensini sarupa pakon hajongjongon ni samas i tongah-tongah ni kuriata. I Indonesia, na mamake istilah samas dua gereja mando, ai ma gereja GKPS, pakon gereja Masehi Injili na adong i Indonesia Timur. Na memang konotasini pelayan-pelayan diakon on atap samas on, ai ma pelayan-pelayan na mangidangi anggo bani Lahoan ni Apostel 6 ai isobut sebagai pelayan meja. Humbani dua dasar on, baik ai humbani Padan na Basaia pakon ni Lahoan ni Apostel, boi ma hatahononta paboa samas ai ma pelayan na martohonan. Ambahni nongkan ihatahon kita, legalitas ni seorang pelayan ai justru rohni humbani dob manjalo tohonan ia humbani gereja. Ase anggo adong pelayan na lape manjalo tohonan, sebenarni lape adong legitimasi bani untuk mandalankon horja-horja pelayanan bani gereja. Mungkin anggo on teori ni on paham ma hita, sama-sama pemahamanta ase boi hita mangidah keberadaan ni opat jenis pelayan tahbisan na adong i GKPS. Dob konsi ai na mangihut soal refleksi substansi tohonan i GKPS. Mangidah na masa sadokah on. On ma na terjadi. Pertama, domma somal pangarusionta paboa tohonan gati iparomban hubani jabatan struktural fungsional. Hubani posisi, anggo bani bahasa sederhana ni. Gati nando iparomban hita tohonan ai marpardomuan hubani jabatan struktural fungsional. Padahal lang sonai. Anggo sonon do tong ibaen hita, berarti songon na somal taridah bani model organisasi sekuler ma gerejanta. Anggo ibeda-bedaon hita domu hubani on na marpardomuan hubani struktural fungsional atau posisi tumang. Dob konsi ai, refleksi na paduahon. Jabatan pelayanan gabe iidentikkon ma pakon profesi. Padahal na porlu ai ma soal fungsi. Ase jiwa ni tata laksananta on salah sada ni ai ma memfungsihkon segala sesuatu bani fungsi yang tepat. Bani fungsi yang tepat. Dob konsi ai na patoluhon, refleksi na patoluhon, mudah-mudahan iresot cililitan lang adong. Gati nando tohonan on ipake gabe semacam privilege, gabe adong hak istimewa. Contohni anggo i tongah-tongah ni kuriata gati ihatahon seng boi majelis jemaat ihonahon pamisangon nini. I kuriata i GKPS Deate Tupa, Jemori Sipayung pakon Inang Rosdiana, i kuriata ijon, adong do hundulan khusus da untuk sintua pakon syamas. Ai do, hampit kiri pakon hampit kanan na i sayap ai, hundulan ni sintua pakon syamas do ai. Ase kuria lang boi hundul iji. Anggo adong kuria na hundul iji, ipasingat do. Gabe aha do goran ni ai, gabe on contoh dasar, gabe semacam privilege do on, gabe semacam adong hak istimewa. Janah on gati nan ipabagal-bagal hita i tongah-tongah ni pelayananta. Padahal bukan itu yang terpenting. Sedo ai na terpenting. Dob konsi ai na mangihut. Marhitehon ni tata dasar penginjil ampa pendeta. Ini sudah jelas. Ini sudah keputusan. Artini anggo humbani sisi teologi, iarusi hita ma bahwa sidea on na opat on, sintua, syamas, penginjil ampa pendeta, Naibata do na mandilo, na mamilih, na mangutus ampa na manotapkon hita on haganupan, gabe do. Tapi hita gabe sipangurupi bani Tuhan. Hita gabe hasoman sahorja bani Naibata. Dob konsi ai na paduahon, tohonan sasintongni sedo sada pencapaian ai. Sedo halobihan atap prestasi hita gabe sada mandat, gabe parentah atap suruhan na ibere Naibata laho manjagai goluh ni halak na porsaya. Ise ma ai? Kuria ni Tuhan in, kuriata i tongah-tongah ni pangidangionta. Anggo hita mangidah aha na dob ituliskon bani Konfesi GKPS, anggo ongga nasiam mangidah buku on, Konfesi GKPS, on iterbitkon tahun 2019. On adong 10 topik pengakuan ni GKPS. Termasuk ma pengakuan GKPS tentang Trinitatis, tentang penciptaan, tentang gereja. Bani halaman 11 das hubani halaman 12 mangkatahon sonon. GKPS menetapkan jabatan pelayan, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, dan guru sekolah minggu. Jabatan pelayan. Tapi tidak sampai kepada jabatan pelayan khusus tabisan. Nah, sintua dan syamas adalah pelayanan berdasarkan fokus pelayanannya. Dua untuk pelayanan apa inang? Pelayanan mimbar pakon pelayanan meja. Halani on do na iangkat hita humbani isi ni Lahoan ni Apostel onom ai. Istilah do on. Tapi anggo pemaknaanni boi do iuraihon marhiteihon ni berbagai tugas fungsi na berbeda-beda. Keduanya merupakan pelayan tahbisan yang bersyarat. Ini syarat do hanami warna merah tulisan ijon. Perbedaan jabatan ini tidak menyatakan hierarki, tapi menyatakan perbedaan fungsi pelayanan. Sekali lagi, ini tidak terkait dengan hierarki, makanya tidak disebut sintua di atas syamas, pendeta di atas penginjil. Tidak disebut. Tapi domu hubani disahkannya tata laksana GKPS bani Sinode Bolonta tahun na salpu. Masuk kita bani hatorangan ni juklak calon syamas. Mudah-mudahan adong be nasiam fotokopini atau softkopini. Bapa inang, persoalan banggal banta, sonaha hita laho padearhon pangarusion na sadokah on domma ijalo parhorja ni kuria age pagori ni kuria in pasal syamas. Au piga-piga hali ma au dihut bani sosialisasi juklak on, salah sada persoalan banggal, ai ma soal naha mencabut paradigma mindset ni kuria ampa parhorja in soal hajongjongon ni syamas. Terutama ianggap hita do syamas ai sebagai sikolah atap tahapan ase gabe sintua. Ini tantangan banggal banta, terutama bani na iberlakuhon hita tata laksana on. Piga-piga na menyimpang bani praktek i tonga-tonga ni pelayanan, contohni sonon. Age pe domma ipatangkas bani PRT, sonai age bani tata laksana, paboa salah sada fungsi tohonan syamas sasintongni sedo na laho gabe parjuma tanganan bani kuria in. Tapi buei ope kuria-kuria na mambahen syamas marjuma tanganan. Age pareksa nasiam peraturan rumah tangga, sonai age tata laksana na baru isahkon, tidak ada disebut tugas khusus syamas itu marjuma tanganan. Parjuma tanganan pitah tugas khusus ni sintua. Dob konsi ai na mangihut, masuk kita bani hatorangan juklak ai 2 Romawi, ketentuan umum bani lembaran juklak ai. Sasintongni seng pala daoh marbeda isi ni PRT pakon tata laksana, na marpardomuan pakon tugas umum, pakon tugas khusus. Nongkan do ma tongkan nami ai. Pareksa nasiam, age bani PRT, sonai age bani tata laksana. Tidak jauh beda. Na marbeda, PRT pakon tata laksana, ai ma pasal prosedur pemilihan ampa penetapan ni calon syamas. Bani tata laksana, iadongkon do proses calon syamas pakon calon sintua. Ibahen do homa hubani sidea pelatihan, pembohalion, ampa pembinaan khusus hubani sidea. Mangihutkon spesifikasi tugas tanggung jawab ni tohonan masing-masing. Maka ke depan, Bapa Inang, calon syamas pakon calon sintua ai harus benar-benar domma manjalo pelatihan, pambohalion ampa pembinaan khusus domu hubani spesifikasi tanggung jawab ni tohonan masing-masing. On pe gabe catatan do on banta, ase ke depan on diberlakukan di tongah-tongah ni GKPS-ta. Masuk kita bani ketentuan khusus bani 3 Romawi bani juklakta ai. Ijon ipatugah pasal kriteria ampa syarat. Anggo ijai isuratkon do aha na gabe kriteria, pakon aha na gabe syarat. Hansa maningon iarusi hita do Bapa Inang, kriteria on marpardomuan pakon ukuran yang menjadi dasar penilaian atau penetapan sesuatu. Ai do ase, anggo kriteria, boi do on ipake hita untuk mengevaluasi keberadaan ni calon syamas atau calon sintua. Benarkah dia sudah memenuhi kriteria? Tapi anggo syarat, syarat ipahami hita ma ai sebagai tuntutan atau permintaan yang harus dipenuhi, atau mungkin bani definisi na paduahon, segala sesuatu yang perlu atau harus ada. Halani ai, anggo syarat ipake hita do untuk menjaring calon, ini harus ada bani sebelumni. Tapi anggo kriteria ipake hita do dob konsi sidea mandalani, age mandalani masa pelatihan pambohalion satahun, 2 tahun, pakon ni 3 tahun. Pasal kriteria ampa syarat ni calon samas, bahkan mungkin calon sintua pe, dear ma ase ibahen panorangi on domu hubani aha na imaksud bani poin-poin na sinobut bani bagian ai. Anggo domma adong penjelasan pasal on, terutama hubani kuria na sihol gabe calon sintua pakon calon samas. Ibotoh sidea ma aha na porlu sibahenon ni sidea secara khusus. Halani haganupan ai domu hubani komitmen atap padan ni sidea pasal kriteria nongkan. Adong ma namin penjelasan hubani kuria in, on do kriteria ni da, ase boi ma sidea masuk bani tahapan anggo sihol icalonhon gabe sintua atap gabe samas. Dob konsi ai masuk hita bani juklak ai proses pemilihan bani opat Romawi. Na pertama, na sihol patorangon nami. Na marbeda do bagian opat Romawi poin A pakon opat Romawi poin B bani juklak on. Marbeda do ai. Poin A, khusus ni nomor 1 das hubani nomor 5, sasintongni on boi do gabe dasar pamikirion hubani sidea na dob mandalankon horja hasamasonni sanggah pemilihan tahun 2010 pakon tahun 2015, atau sidea samas na dob mandalani masa hasamason sadokah sada pakon dua periode. Boi ma on ipake gabe panduan. Na paduahon, poin B bani juklak ai, ai ma prosedur pemilihan calon samas, sidea na lape ongga mandalani hasamason. On ma prosedur na igariskon tata laksana hubani calon samas, na lape ongga gabe samas i tongah-tongah ni kuria. Bagian opat Romawi A masih. Isobut do ijai ase adong idata samas na dob adong sonari i kuria in. Bapa inang, pendataan samas na dob adong bani kuria in ai porlu, halani marpardomuan pakon ipilih samas sada dua periode ai ma haganupan gabe sintua, ase ibotoh on gabe dasar pamikirion bani majelis jemaat, laho manontuhon atap adong dope hurang calon sintua. Halani lang pala be paimahon, lang marperiode be haganupan, age sintua pakon samas. Tapi ai pembagian anggo sintua, pembagian ni jumlah KK 1 banding 4. Sada sintua, opat keluarga ma na gabe jumatangan, ai do homa age keluargani. Dob konsi ai na paduahon, panriahan pasal buei ni samas bani kuria in, sasintongni marpardomuan do on pakon rencana kerja ni kuria. Khususni bani rencana horja diakonia, na si karakteristik pakon konteks ni kuria in. Ase berbeda-beda do kebutuhan ni sada-sada kuria pasal jumlah ni samas na sihol bahenon, na sihol pilihon bani kuria in. Beda, lang adong panduan bani tata laksana on, sadia do bahat ni samas bani kuria in. Bapa inang, i-breakdown ma tata laksana ai, aha na gabe tugas khusus ni samas dalam bentuk-bentuk kerja pelayanan. Jadi lang pitah na isuratkon bani tata laksana ai, ai tumang, tapi i-breakdown ma ai, iwujudkon ma ai marhiteihon ni bentuk-bentuk kerja pelayanan. Ase jelas, masih bani bagian 4A. Samas na dob mandalankon pangidangion sadokah sada dua periode, Ibere do hubani sidea kebebasan lalu mamilih konsentrasi pangidangion hubani kuria in. Ntah ia sihol mamilih gabe sintua, tapi boi do homani anggo tetap sidea gabe syamas. Tapi sebelum mase, ase ijalo sidea panorangion pasal kekhususan horja pangidangion ni sintua ampa syamas. Ase ulang ge dob konsi iputuskonni holi ia gabe sintua, hape rosuhan do ia mandalankon horja hasamason, anggo domma manjalo tohonan lang boi be berpindah-pindah, na sintua gabe syamas, pakon sintua. Na dob manjalo tohonan, tapi idalankon ma tohonan ai das hubani panorang emeritus, istilah sonari emeritus, emeritasi. Jadi lang pensiun atap dibebas tugaskon, lang be. Tapi emeritus, syamas mandua pe sonai, das hubani 65 tahun. Tidak boleh berubah-ubah, tidak boleh berpindah antara syamas pakon sintua. Na mangihut. Sanggah na manontuhon pilihanni, syamas na dob adong humbani periode na salpu ase ibotoh sidea ma. Aha do na gabe kecenderungan minat pelayanan, na sadokah on do ma idalankonni. Aha do sebenarni? Gabe sintua do ia atau totap gabe syamas? Halani ai do penjelasan. Baru na paduahon. Ase isahapkon majelis jemaat ma pasal buei ni sintua bani kuria in. Marpardomuan hubani perbandingan jumlah kepala keluarga ni kuria ai. Halani bapa inang, ipungkah hita ma bani periode on, paboa sintua do na marjumatanganan, seng dihut syamas. Kon PRT on pe lang boi. Sonai ma age bani mangihutkon tata laksananta on. Makani, boi do adong kuria na hurang buei sintuani atau na porlu ope bani tahun on menjaring calon sintua ase gok mangihutkon iarap ugi atap ulang hurang humbani na ibutuhkon mangihutkon jumlah KK kuria in. Holi boi do idiskusihon hita bapa inang, aha do deba spesifikasi tugas pelayanan ni sintua on. Sedo pitah marjumatanganan, janah jumatanganan ai maningon iisi do marhiteihon ni bentuk kerja yang nyata. Bentuk kerja yang nyata. Jadi, aha do na imaksudkon pakon jumatanganan. Dob ai na mangihut. Ipasirsir PHMJ ma formulir isi on domu hubani pilihan ni syamas ai, syamas na sada pakon dua periode. Domma ikirim hanami contoh formulir isi on ai. Age pe anggo bani juklak on ihatahon ipasirsir PHMJ, tapi hanami domma mangirim hubani pendeta resort, anggo cocok banta, adong contoh na ikirim hanami, ai pe boi do ipake hita. Halani bani konsep ai atau hanami adong pembagian tugas ni sintua pakon syamas, tugas khusus pakon tugas umum. Ase irimang-rimangi si syamas ai ma, na ija do sebenarni na gabe passion, na gabe pandiloon horja pangidangion ni bani kuria in. Na patoluhon, isahapkon ma hubani syamas na sada pakon dua periode, patugahkon realita na laho terjadi bani kuria in. Anggo mamilih gabe sintua ma sidea ganupan, mararti bani kuria in seng dong syamas sadokah 3 tahun. Ini realita yang akan dihadapi oleh kuria. Halani anggo mangihutkon aturan pemilihan calon syamas, maningon mandalani masa pelatihan pembobotan do calon syamas ai sadokah 3 tahun. Anggo sonon do na terjadi, seandainya adong kuriata haganupan syamas sada dua periode ai mamilih gabe sintua haganup, irapatkon ma bani majelis jemaat, ase adong ma sintua bani kuria in manjampung horja pangidangion diakonia. Horja pangidangion diakonia. ibagas parsahapan bani rapat majelis. Bani bagian 4A ope. Domu hubani panriahan ni majelis jemaat, songon na sinobut bani poin 2 nongkan, pasal panriahan, ibahen ma homa parsahapan laho mengevaluasi samas na dob tarpilih sadokah sada dua periode ai. Atap adong do humbani sidea na sadokah on pe lang pala sai aktif laho mandalankon horja pangidangionni, ase dear do ibahen parsahapan pasal on. Tapi na imaksudkon ijon, sedo na laho menggagalhon atau membatalhon sidea laho manjalo tohonan. Alani memang lang tarkahua hita, Bapa Inang, samas pe adong do na igoran samas Alpa pakon Omega, ia muncul pertama dan terakhir. Sermon segala macam, mungkin ra ma hanya pitah pertama tumang, dob konsi ai bani penutupan ma taridah homa. Tapi on evaluasi na imaksudkon hanami ijon, ai ma laho mangidah nolih ni sadokah ia gabe memang sonai ma raport kondute na ihorjahonni sadokah on. Tujuanni jelas, ase marhiteihon ni on paling lang ni adong ipadear hita parhorja ni kuria in bani horja pandiloon bani kuria in. Dob iadongkon evaluasi bani samas na sada dua periode, doskon ma formulir isian ai ari Minggu on. Tapi namin iboan ma on hu rumah, itonggohon samas on ma na ija do na sihol pilihonni domu hubani panggilan jiwa, pakon ni marhiteihon ni na bergumul ia martonggo pakon Tuhan. Dob konsi ai ma baru ibahen batas waktu, iondoskon jemaat, ibahen pambohalion khusus hubani sidea. Ase mas-mas pangarusion ni sidea, sonai age komitmen ni sidea laho mangidangi kuria in. Jadi lang adong na istilahni langsung-langsung, lang adong. Tapi porlu do homa age samas sada dua periode manjalo pambohalion. Cuman dokahni lang songon calon samas pakon calon sintua na 3 tahun, lang. Anggo on panriahan ni nasiam pakon pengurus resort, tarlobih marhiteihon ni pelayan penuh waktu, piga dokah do sidea manjalo pambohalion. Bisa sebulan, bisa 2 bulan, ai mangihutkon kebutuhanni, ase mas-mas sidea mangarusi na gabe tugas tanggung jawab ni sidea. Masuk hita bani bagian 4B. Bagian on patorangkon pasal sonaha prosedur pemilihan bakal calon pakon calon samas bani kuria in. Anggo adong kuriata na marsektor, dear ma ase ialop riahkon pakon pengurus sektor na adong bani kuria in. Pasal ise do na iajuhon gabe bakal calon pakon na gabe calon samas. Tapi anggo na imaksudkon ijon, majelis jemaat do na manontuhon bakal calon samas ai. Baru songon hatorangan bani berikutni, hatorangan bani berikutni hatahon, bakal calon samas ai do na iputuskon majelis jemaat, iboan hubani sidang jemaat, ase sidang jemaat ma na mamilih, na manotapkon calon samas ni kuria in. Pertimbangan banta Bapa Inang, namin adong ma keterwakilan ni parhorja dalahi pakon parhorja daboru. Ase ulang dominan dalahi, ulang homa dominan daboru, halani aha, age tongah-tongah ni pelayananta, adong do jenis-jenis pelayanan, terutama pelayanan diakonia, na mangihutkon budayata, malang mungkin ra pelayan dalahi, atau malang mungkin ra pelayanan daboru untuk mandalankon pelayanan ai. Masih bagian 4B. Calon samas. Calon samas da. Calon samas na dob ipilih bani sidang jemaat, ase dear ma itotapkon majelis jemaat. Penetapan ni sidea ibahen ma bani panorang kebaktian Minggu. Janah ipatandahon ma sidea hubani kuria in sanggah panorang penetapan ai marhitei PHMJ bani kuria in. Artini, adong ma SK ni PHMJ. Anggo bani juklak ai adong do contoh ni SK. Pasal hajongjongon ni sidea sebagai calon samas. Atau mungkin calon sintua, sarupa anggo prosedurni. Ase dob ai ijalo calon samas ai ma pambohalion, masa persiapan, marhitei pembagian pokok materi, panorang ni sonaha, pakon na legan, jelas ma namin kurikulum pembagian, pambohalion ni calon samas ai. Sadokah na 3 tahun i tongah-tongah ni kuria in. Hatorangan pasal bagian 5 Romawi juklak. Anggo bagian on sasintongni lang pala sai asing banta, halani biasa do on ihorjahon hita soal-soal proses pemilihan i tongah-tongah ni kuria. Age pe memang porlu tumang do iarusi hita domu hubani sonaha hita laho manontuhon buei ni kues-kues en. Tujuanni Bapa Inang ase paurahkon hita untuk mandalankon pemilihan ai. Hatorangan tambahan bani bagian 6, on masuk hita bani bagian 6 juklak. Ibagas 3 tahun persiapan on, entah itu calon sintua atau calon samas pe, ase ipasirsir ma materi atau pokok pelatihan ampa pembinaan na porlu bani sidea. Asa na porlu gabe sidingaton PMJ, ai ma pasal ase calon samas sonai age calon sintua, anggo adong pemilihan calon sintua, mangarusi tugas ampa tanggung jawab ni sidea secara spesifik terkait pakon horja-horja hasamason, sonai age horja-horja hasintuaon. Hu lobeian on Bapa Inang, lang boi be adong pembinaan na ipatumpu antara sintua pakon samas, terutama untuk topik-topik na berbeda, topik-topik na gabe kekhususan ni samas pakon kekhususan ni sintua. Anggo boi namin ke depan ibedahon ma on untuk pelatihan ni sintua, on untuk pelatihan ni calon samas. Sonai ma, ase mas-mas na iarusi sidea soal tanggung jawab ni masing-masing. Gabe catatan ma homa bani PHMJ, paboa sidea na gabe calon samas entah itu gabe calon sintua pe, lape boi etong gabe anggota majelis jemaat. Hal on sekaligus marpardomuan do pakon hajongjongon ni sidea na laho evaluasi do holi bani panorang na dob itontuhon, songon nihatahon ni tata laksanata ai. Adong panorang untuk mengevaluasi hajongjongon ni calon sintua pakon ni calon samas. Adong piga-piga hal na porlu idiskusihon hita pasal juklak on, terutama on. Na pertama, porlu tumang do adong evaluasi bahen hita marpardomuan hubani kinerja. Sonai age sonaha calon samas mangarusi pasal aha na sihol horjahonon ni sidea. Evaluasi marpardomuan do homa pakon sonaha calon samas laho mangarusi aha na gabe tanggung jawab khusus na sihol iondoskon hubani. Anggo domma tamas on, iarap uhur ase maharga ma tongon tohonan ai na ibere Tuhan hubani sidea. Ai do pangarapanta, ase ipersiapkon hita sadear-dearni calon-calon pelayanta, baik ai calon samas, sonai age calon sintua. Dob konsi ai, ase gabe pertimbangan ma pasal sonaha ampa aha na gabe bahan pembinaan ampa pelatihan na laho ijalo, baik ai calon sintua, humbani samas na dob in, sonai homa ni age humbani samas, calon samas na mamilih gabe samas dob mandalani hasamasonni ia. Baru na patoluhon, orientasi na sihol patakashon hubani sidea, ai ma soal fungsi ni parhorja ni kuria. Jadi sedo pitah soal tohonan ampa jabatan atau bani istilah lain posisi tumang. Sedo ai na gabe orientasinta, sedo ai tumang. Tapi hal na paling penting adalah sonaha sidea memahami fungsi masing-masing bani horja pangidangion. Bapa Inang, humbani hatorangan na sinobut i babou sasintongni bani panorang on, hatahononta do hita on masuk bani panorang transisi. Ase dear ma totap iadongkon hita komunikasi atau parsahapan sonai age diskusi. Asa namin Bapa Inang ulang ma mardiskusi bani dunia maya. Isungkun ma, naha ma au mamilih sintua do atap mamilih samas, lang pala. Bani stakeholder-stakeholder na adong i kuria in ma hita mardiskusi. Ase lambin mangarusi hita pasal na porlu sihorjahonon. Ase lambin dear pangidangionta. Porlu tumang do adong pangarusion na tangkas, ase sintong homa age pandalankonon bani kuria in. Dob konsi ai, hita haganupan dihut ambil bagian bani proses pemberlakuan ni tata laksana on. Hita do sumber informasi bani kuria in. Ase hita do parlobei holi sisungkunon ni sidea. Alani ai porlu do tamas iarusi hita. Ase informasi ai pe dear ijalo kuria in ulang ge gabe, aha do goran ni ai, informasi yang tidak benar ijalo kuria in pasal pemberlakuan ni tata laksana pakon ni tata dasar. Nongkan pagi baru dope hanami mangadongkon sosialisasi tata laksana on, adong bani pasalta na manobut anggo sonari on boi do ibahen kebaktian penguburan bani age bahkan bani sidea na matei halani mandolos. Mintor bahat do respon bani kuriata ai, anggo nai tongkin nari bahatan ma na mandolos kuria in nini. Padahal pesan ni ai bukan itu, sonai bukan berarti sihol mangkatahon kuria in mandolos ma ganup, bukan. Artini ase pemaknaan soal ibadah penguburan ai jelas banta. Bahwa ibadah penguburan ai bukan untuk yang meninggal, tapi untuk yang hidup. Hal-hal na sisonon do na bahat gabe percakapan diskusi ase dear homa ni hita memahami bersama soal aha do perubahan-perubahan na terjadi age tongah-tongahta. Nah, i ma Bapa Inang bani konsep penjelasan soal juklakta on. Iarap uhur do tongon bahatan ma hita diskusi ase lambin mangarusi, terutama anggo boi namin ipaparhon hita ma age kasus-kasus, contoh-contoh kasus na adong i tongah-tongah ni kuriata. Terima kasih ma, na pondos ma bani moderatorta. Ya, terima kasih ma hubani Pendeta Dr. John Hotner Saragih. Domma ganjang menjelaskan tata dasar tentang samas pakon sintua, pakon tugas dan tanggung jawab, pakon naha holi cara periodisasi ini. Domma jelas nangkin ai patorang. Tapi halani hita kan baru masuki dope on, masuki tata laksana samas on. Ase mungkin adong na hurang jelas humbanta, ase panorang on ma ibere panorang. Atau adong na hurang jelas dope. Sintua Rosdiana. Ya, perlu Sintua Rosdiana. Sintua Rosdiana Boru Sipayung. Ya, Sintua Anton Ramada Saragih. Ya. Hanami Sintua Remansen. Saragih. Sintua Remansen Saragih. Sintua Remansen. Opat mana, opat ma lobei, opat na parlobei on, opat ma lobei, opat halak lobei. Sahalak nari. Hah? Na parlobei on opat halak. Samas Rudi Girsang, Sintua. Samas. Samas Rudi Girsang. Oke. Ya, ma adong opat halak, na parlobei holi Sintua Rosdiana, baru Sintua Anton Ramada, patoluhon Sintua Remansen, na paopathon Samas Rudi Girsang Sipayung. Ya, sebenarnya panorang hubani Inang Sintua Rosdiana Boru Sipayung. Ase langsung catat. Terima kasih. Panditata. Salom banta haganupan. Terima kasih bani Pendeta John Hotner na domma padaskon sosialisasi bani borngin on. Anggo huidah juklak maupun tata laksana agak sedikit banci karena banyak yang tidak tegas. Na parlobei bani juklak. Bani juklak 4B, 4A, maaf, 4A tadi ayat 3, samas ibere kesempatan memilih, samas yang sudah satu periode atau dua periode, boleh memilih menjadi samas atau sintua, dob ai boi ma itabalhon gabe samas. Age pe nongkan bani penjelasanmu, ada evaluasi, ada pambohalion. Tetapi di dalam peraturan tidak tertulis. Jadi boi do i-PTUN-hon anggo ipaksa istilahnya ya, menurut hukum. Nah, itu. Jadi maka saya bilang ragu-ragu tata laksa apa petunjuk. Goranni petunjuk pelaksanaan, tetapi bukan menjadi petunjuk yang detail. Ai parlobei. Na paduahon, ketika melakukan evaluasi dan pambohalion hubani SAMAS na periode sada periode pakon dua periode on, substansinya nongkan sebaiknya didasarkan kepada kriteria. Tetapi kriteria itu kan hampir sama kepada sintua, kepada pendeta, penginjil. Maka akan sangat sulit bagi pimpinan harian majelis membuat kurikulum silabinya. Nah, ini menjadi perhatian homa hubani pengurus resort. Supaya kurikulum silabi ini ada yang bersifat umum GKPS, ada yang muatan lokal. Memang nongkan gambaran ni humbani Pendeta John Hotner sesuai kondisi jemaat. Ya, betul. Tetapi dari tujuh kriteria, ada kriteria yang bersifat umum. Nah, ini bisa kurikulumnya dibuat oleh sinode maupun pengurus resort, mungkin yang lebih kecil. Itu bisa perbandingannya misalnya 30 persen, 70 oleh PMHJ. Ketika PMHJ menentukan, lang homa sama pengalaman, pengetahuan, pakon kemampuan ni PHMJ on. Ibaen ma holi setua selerani, uhur-uhurni. Baen ma, asal ma na dong memenuhi syarat. Nah, itu yang menjadi kelemahan kita ke depan. Kita kan ingin berkualitas. Jadi on menjadi pemikiran yang sangat mendasar tentang kurikulum. Terkait do homa use hubani pelatihan kursus hasamason. On pe menjadi tanggung jawab ni PHMJ, amat sangat berat tanggung jawab PHMJ on. Membahen kurikulum silabi untuk kursus hasamason. Nah, ini juga menjadi titik, poin perhatian hubani pengurus resort agar juga mengisi kurikulum silabi ini. Nah, nanti dikoordinasikan dengan PHMJ, PHMJ, tetap ada mulok, muatan lokal. Muatan lokal dari masing-masing jemaat. Tetapi yang bersifat untuk pemahaman bagaimana menjalankan firman Tuhan yang benar, yang bersifat sebagai umum, itu harus oleh pendeta, bukan PHMJ. Lang iboto PHMJ tata cara menjalankan firman Tuhan na benar, na baik. Nah, itu yang menjadi contoh ma ai. Dob ai na berikut ni, makanya saya bilang ragu-ragu. Penetapan jumlah SAMAS, terserah, kan nai. Uhur-uhurni, kan nai on. Anggo menurut peraturan on, terserah kondisi jemaat. Padahal dalam peraturan itu disebut tugas dasar dari si SAMAS, tugas khusus, diakonia, pelayanan kasih terkait masalah ekonomi, kesehatan, pendidikan, sosial. Berarti harus ada dong ahli ekonomi, ahli kesehatan, nah, terakhir nai, ahli pendidikan. Nah, ini menjadi pokok perhatian. Sanggupkah PHMJ membuat itu ke dalam kurikulum silabi? Nah, on menjadi perhatian untuk sinode maupun pengurus resort supaya ada bimbingan untuk PHMJ. Memang mungkin PHMJ di Jakarta on oke-oke lah. Tapi kan PHMJ yang di mana-mana belum tentu boi memahami ai kan, karena kita berbicara ini GKPS. Dob ai na berikut ni, mohon maaf age ganjang da, halani au emosi mangidah peraturan on. On menjadi titik pambohalion hubani SAMAS. Bani tata laksana pasal 108 disebutkan PHMJ dipilih dari antara sintua dan SAMAS. Ase holi be pambohalion ipatugah be SAMAS ai. Boi do ia jadi porhanger. Anggo menurut aturan on, lang dong penjelasan, lang koto holi patorang Pendeta Jan Hotner. Boi do ia jadi porhanger, boi do ia, lang dong porhanger, maaf, mohon maaf. Boi do ia pengantar jemaat, boi do ia wakil pengantar jemaat. Halani dong na menafsirhon lang boto, sekretaris asa pakon bendahara. Itu PRT lama. Nah, jadi on ase tegas. Sehingga dia semangat menjadi SAMAS. Oh, boi do hape au holi jadi pimpinan majelis, pimpinan harian majelis age SAMAS. On menjadi titik poin pambohalion hubani SAMAS. Sehingga semangat SAMAS. Ulang sampai lang dong memilih SAMAS. Halani merasa SAMAS, kita kan masih transisi. Sehingga perasaan SAMAS na periode on merasa tetap lebih hebat dari sintua. Jadi saya takut memang mereka akan memilih sintua semua. Tapi ada jalan keluar, tapi kan itu bukan jalan yang terbaik. Jadi nini uhur nami Khusus untuk materi nongkan ai itu menjadi titik poin yang krusial baik pada evaluasi sama sekarang maupun pada kursus hasamason atap kursus hasintuaon. Dob ai na berikutni. Kriteria samas on, na adong ijon, bersedia terus-menerus meningkatkan kemampuan, antara lain melalui sermon, kursus, PA, pakon na lain. Ini kan dia buat pernyataan nih. Sintua na itabalhon ai pe lang sonai. Privilege ya, itabalhon privilege. Ketika dia belum ditabalkan, rajin do marsermon. Rajin do roh hu partumpuan. Rajin do partonggoan. Ketika udah ditabalkan, anggo marsermon, anggo martugas. Nah, ini juga menjadi beban berat buat samas. Dia akan menandatangan itu dan evaluasinya nanti terus-menerus, kata terus-menerus ini ya, evaluasi oleh PHMJ itu menjadi sangat-sangat titik kritis buat PHMJ. Dob ai na berikutni, sebetulnya memang PRT na lama sudah memisahkan tugas samas dan sintua. Ongga do sompat pada awal-awal PRT itu berlaku, samas lang boi maragenda. Samas lang boi marambilan. Tapi demo, banyak yang protes, yang nggak siap menerima. Nah, tetapi on halani samas do mamartohonan, mungkin agak berbeda kasusnya. Tapi sebetulnya ide ini bukan ide baru. Tapi yang menjadi persoalan, samas kan dia pelayan meja. Dia kenapa harus wajib terus-menerus marsermon? Kenapa harus wajib dia terus-menerus, on, kata-kata terus-menerus on do mambaen galau on. Terus-menerus mengikuti PA. PA ni ise na ikutini? PA inang anggo inang, PA bapa anggo bapa, atau PA adat khusus? Nah, ini menjadi pertanyaan yang perlu diperjelas dalam pedoman-pedoman. Dob ai agak ini sedikit ya, lang bai juklak, agak bai tata, halani sosialisasi tata laksana nongkan ibere do anggo bai diskusi. Saya juga sangat tertarik nongkan soal di dalam tata laksana ada pelayanan karitatif, pelayanan reformatif, pelayanan transformatif. Tolong penjelasanni holi otik. Halani ijai contoh do, lang apa yang dimaksud dengan pelayanan transformatif. Pengertiannya tidak disebutkan. Kemudian saya juga sangat tertarik pada pelayanan penguburan yang bunuh diri. Nah, ini perlu kita sosialisasikan makna dan manfaatnya. Ase ulang songon nongkan ai. Jadi mungkin untuk Resort Cililitan pun itu perlu. Halani masih bunuh diri lo, tapi masih agendai. Masih lape tardidi lo, masih agendai. Karena selama ini yang belum baptis kan tidak diagendai, makanya ada baptisan tarolos. Ase dos hujai. Ini menjadi pemikiran yang penting juga buat kita semua bersama-sama sebagai majelis. Amin, ini uhurhu, ulang bahat tu. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Oke, terima kasih bani Inang Sintua Rosdiana boru Sipayung. Sonari lanjut ma hubani Sintua Anton Ramada, tapi anggo adong na kira-kira sungkunon ni ham, ma isungkun inang ai, na legan ma sungkun ham da, lanjut. Ya, terima kasih. Selamat malam hubanta haganupan, selamat malam bani Pendeta Jan Hotner Saragi. Ya, jadi memang songon na ihatahon ni moderator ai, wapeng nami, adong do piga-piga na sarupa sungkun-sungkun nami pakon Inang Sintua Rosdiana tadi. Jadi ai lang pale sungkun hanami. Pertama, sonon tene, untuk pengistilahan nongkan ai sanggah perkenalan pe hita, sepertinya kita belum masuk kepada tata dasar pakon tata laksana. Alani memang kita masih mengakui bahwa kita, au porhanger, aku pengantar jemaat gitu kan ya. Tapi sesungguhnya kita sekarang itu adalah PHMJ. Nah, jadi hita sonari PHMJ. Nah, ai ma na pertama, na selanjutni, adong sonon tene, adong do hudidah memang kemajuan dalam upaya untuk memajukan ma ningku tene melalui aturan on, tapi adong do homa na agak sedikit menurun. Contoh tene, contoh kecil ai, mengenai pengistilahan pe untuk pengantar jemaat nini uhur nami, Mase lang boi hita pertahanhon on, masuk hita bani istilah pengurus harian tene. Pengurus harian ai sepertinya memaknai itu lang pala songon na adong beban ni seorang PHMJ secara ini ya, secara kerohanian, walaupun sebenarnya kita mau merohanikan, apa namanya, pelayanan kita itu lebih dengan adanya tata dasar dan tata laksana ini. Kita hilangkan istilah pengantar jemaat. Anggo pengantar jemaat itu kan, wah, itu berat kerjanya kan begitu. Nah, jadi melekat bani, nah, aha do kira-kira latar belakang ni ai ase lang boi hita pertahanhon ai, ai ma na pertama. Na paduahon, hita melalui diskusita saborngin on, kita na boi idah hanami bahwa kita mencoba, bukan mencoba, sudah memisahkan secara jelas fungsi pelayanan daripada syamas pakon sintua. Anggo sanggah ia kan syamas lobei baru ini sintua kan dan seterusnya. Nah, anggo sonai, apa namanya? Anggo misalni sonai, misalnya sintua atau syamas itu kan bisa menjadi PHMJ. Nah, kalau ketepatan misalnya ketuanya itu atau porhangirni ma ai adalah dari syamas. Sehingga dia harus melakukan fungsi mimbar. Nah, jadi dia sepertinya harus memaksakan diri dari yang melakukan selama ini fungsi ekonomi, fungsi sosial, fungsi pendidikan, masuk berubah dari pelayan, aduh, meja menjadi pelayan mimbar. Nah, kita mengenal ada pertukaran mimbar di antara hita tene. Nah, pertukaran mimbar di antara kita. Bukan hanya GKPS saja, tapi juga antar gereja yang ada di Jakarta. Nah, sondia do hita menyikapi ai. Terus na selanjutnya terkait sermon, apakah nanti kita itu akan ada sermon syamas dan ada sermon sintua? Karena fungsinya sudah beda. Ya. Nah, kemudian dalam rangka untuk menjadi seorang pembimbing bani seksi kategorial, sebenarnya kita itu mau menginginkan yang seperti apa? Misal contoh misalnya, sada do pembimbing ya, tapi pembimbing itu akan mewarnai apa yang dibimbingnya. Kalau misalnya seksi sekolah minggu kita buat mungkin yang berlatar belakang diakonia sosial untuk menjadi pembimbingnya, karena dia, mudah-mudahan hanami lang salah bahwa dia juga bisa kan begitu ya. Nah, maka dia akan lebih cenderung untuk melakukan fungsi diakonia kepada anak sekolah minggu. Dan sebaliknya, hubani pemuda, hubani seksi yang lain kan begitu. Nah, jadi naha do ai hita sikapi. Nah, selanjutnya dalam rangka adong ni pemisahan on secara tegas, naha do hita GKPS, apakah memang kita memang disuruh untuk mengembangkan diri masing-masing begitu ya? Tapi naha do pendetata, apakah memang selain daripada fungsi mimbar, ada juga yang dikhususkan untuk melakukan fungsi diakonia sosial, na boi mengkoordinasi on nai ge. Nah, selanjutnya anggo misalnya on terjadi untuk di Distrik 7 sada do pendeta begitu ya, Distrik 7. Nah, apakah nanti dengan adanya ini Distrik 7 itu akan ada dua pendeta? Misalnya satu adalah melakukan fungsi diakonia sosial, satu adalah untuk melakukan fungsi mimbar. Ya, fungsi mimbar. Nah, ai ma kira-kira secara umum sukun-sukun nami, Bapak Pandita, mudah-mudahan diskusita on menjadi lebih jelas tene pemahaman nami. Terima kasih untuk momen na sangat baik ini. Tuhan memberkati. Ya, sonai ma. Ya, terima kasih hubani Bapa Sintua Anton Ramada. Jadi lanjut ma hubani Sintua Remansen Saragi. Ya, nah, somanta, dari kami sukun seng tene, saya makin bahat toli bendaharata. Ya, ya, dear. Horas banta ganupan, terima kasih bani Pendeta Jan Hotner. Na parlobei memang begitu kita membahas TTD, TTL na baru, saya punya pertanyaan. Na ija do na sah? Artini, mohon maaf, sampai sonari, lang adong ope na ijalo hita yang sudah disahkan, ditandatangani. Sementara kita sudah masuk hubani pembahasan. Ase holi ulang, na khawatir hanami, ibahas kita, kemudian kita mempunyai pendapat persepsi yang sama tentang sesuatu, tetapi begitu adong holi na sah, ternyata itu berubah. Ai ma na parlobei. Jadi ada baiknya anggo boi idistribusihon anggo domma adong tata dasar, tata laksana na sah. Dob ai na paduahon, kita menjadi status quo. Halani kita masih susah melepaskan diri hubani na lama. Memang tidak bisa dipungkiri, tata gereja, peraturan rumah tangga na lama menjadi pembanding banta untuk memahami, menjalankan TTD, TTL na baru. Nah, on sada tantangan tene. Nah, oke, masuk hita hubani Juklak Samas. Na parlobei, na sering kita lupa, Juklak Samas itu ada umum, ada khusus. Nah, anggo ihatahon inang Sintua Rosdiana nongkan bahwa Samas ai lang mai maragenda, tapi anggo ididah hita bani poin nomor 1 pakon nomor 6, itu masih ada. Nah, jadi poin nomor 1 itu adalah memberitakan firman Tuhan. Mari kita dos holi pemahamanta, ipatorang pendeta aha do na isobut memberitakan firman Tuhan. Pakon bani nomor 6, melayani dalam kebaktian-kebaktian. Apakah ini maragenda atau kebaktian-kebaktian na legan, kebaktian pernikahan, kebaktian pemakaman, pakon na legan-na legan. Ase ulang holi adong timbul pemahaman na berbeda tene. Nah, dob ai na mangihut, on do ma isinggung nongkin masalah jumlah. Nah, tapi mohon homani dipahami bahwa tidak semua jemaat memiliki anggota jemaat yang profesional di bidang kesehatan, di bidang ekonomi, pakon na legan-legan. Artinya, age pe nongkin ai hu pembinaan, tetaplah kita berdayakan aha na adong. Jadi tidak bisa kita tuntut bahwa jemaat kita harus seorang dokter na bisa melayani. Nah, anggo pemahaman nami lang sonai, tapi Samas ini yang dibekali untuk bisa menggerakkan perekonomian ni jemaat, untuk bisa mambahen pambohalion pasal kesehatan, pakon na legan. Pertanyaanni sonari, bani jemaat na dob adong tim diakonia. Naha do fungsi ni Samas pakon tim diakonia? Nah, dob ai na mangihut sukun-sukun nami sebenarnya untuk periode Samas 2010 das hubani 2020. On kan hanya disodorkan pilihan. Pilihan apakah jadi Samas atau jadi sintua. Pada saat semua memilih jadi Samas atau pada semua memilih jadi sintua, itu langsung itahbiskan, itohonan. Lang adong be forum media untuk mengevaluasi. Artini, begitu sidea tanda tangan, hanami jadi Samas, maka dia akan Samas seumur hidup sampai emeritus, dob ai begitu ikatahon sidea, saya jadi sintua, maka dia akan sintua sampai emeritus. Pertanyaanni, jika menurut kita ataupun kenyataanni, sosokan do nami nia hu sintua, tapi ipilih jadi Samas. Alani nongkan ai, anggo domma martohonan, lang boi be pindah. Nah, ija do holi, anggo untuk khusus untuk periode on, anggo periode pemilihan, boilah ibaen pembekalan, ibaen evaluasi, boi. Tapi khusus untuk periode na Samas sonari, on lang adong forumni. Artinya, kita akan beresiko. Beresiko, begitu kita pilih, begitu sidea memilih, maka itu sah dan harus itabalkon. Lang adong be forum na legan-na legan on, nini uhur nami agak-agak riskan, na sukun-sukun nami naha do, atap aha do latar belakang ni ase ibaen songon on. Anggo bahasani kan, apa sebenarnya jiwanya di belakang pambahen peraturan on. Nah, dob ai, anggo ipilih, nah, dob ai anggo nongkan hatorangan ni pendeta, anggo haganupan Samas sonari memilih jadi sintua, maka selama 3 tahun tidak akan ada Samas bani jemaat ai. Maka isahapkon ma ase adong sintua na manjampung horja ni Samas sebagai diakonia, pakon na legan-na legan. Nah, sukun-sukun nami, pada saat sama sonari on mengatakan bersedia menjadi sintua, mase lang ibaen pemilihan untuk syamas na baru, untuk mengisi kekosongan sebagai syamas. Nah, dob ai na terakhir, pasal jumatanganan, jumatanganan, na marjumatanganan ai ma sintua. On sebenarnya sarupa do pakon peraturan na lama. Nah, cuma porini adong sintua na emeritus. Apakah itu masuk jumatanganan atau tidak? Nah, tapi halani sintua emeritus, apakah itu kita hitung sebagai jemaat? Halani on akan berpengaruh hubani jumlah ni sintua holi tene. Jadi ai ma, dob ai na terakhir Pandita, mohon nongkan ai bahan presentasi ni boi i-share, dob ai porini adong, au domma huidah-idah otik YouTube ni ham na iadongkon bani Resort Polonia, hampir sarupa tene, mungkin anggo dong homa ni slide-slide na legan pasal TTD, TTL, mungkin bisa di-share. Ase boi riap marlajar hita, sepakat hanami, mari kita berdiskusi di forum yang resmi. Alani bahat grup-grup mambahen pangarusion berbeda-beda, akhirnya makin lama makin lari, makin lari, makin lari. Nah, jadi on tolong ma ase sada forum hita untuk mardiskusi tene. Ai ma humbani nami, terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Remansen, PHMJ hun GKPS Lubang Buaya. Sonari panorang hubani Bapak Syamas Rudi Girsang. Panorang dan tempat diberikan. Selamat malam, horas banta ganupan. Selamat malam. Selamat malam, Pandita. Jadi, on mungkin sungkun-sungkun hubani seorang non PHMJ. Sama-sama. Lang sintua. Jadi yang pertama sonon. Anggo sosialisasi on, mai botoh hanami mulai minggu yang lalu. Cuman hebatna GKPS on, mungkin GKPS atau ham do na hebat, idarami hanami TL pakon ADART lang dong. Kami baru dapat tadi sore, maaf Pandita campur-campur bahasa Indonesia dah, baru dapat tadi sore. Dan yang dikirim itu ada empat. Pertama itu penjelasan teoritis, nangkin na ipaboa ham, baru teorinya, tulisannya penjelasan teoritis yang sudah ada nomornya, tapi belum tahu siapa penandatangannya, baru tata gereja GKPS yang berlaku mulai 1 Januari 2020. Tapi idarami hanami 3 tahun na lewat lape dong. Baru tata kerja pemilihan syamas. Nangkin anggo ibahas masalah juklak, kebetulan hanami lang PHMJ, kami tidak berkompeten. Hanami pe tidak berkeinginan untuk mau. Jadi masih hatahon hanami sonon, hanami mulai tahun na lewat pe, sounding-sounding ADART perubahan yang baru ini sudah ada. Tapi idarami hanami lang adong. Baik di situs GKPS maupun situs-situs yang lain. Baik di gereja-gereja yang lain. Yang ada justru ADART PRT 2013. Ai ma na pertama. Mungkin lang pala jawab ham nangkin dah. Itu kan halani itulis GKPS.or.id, ham do na berperan menyusun TL on, pakon ADART anggo lang salah. Jadi ADART yang bersifat psikologis, ate aha ni, secara teologis lang botoh hanami. Terus na paduahon, mungkin hanami sekedar masukan, lang koreksi, humbani pendapat ni ham nangkin na pertama, bahwa yang masih memiliki jabatan syamas, anggo lang salah itu paboa ham nangkin GKPS dan GMIM, GMIM do, Minahasa. Tapi anggo lang salah, hanami pernah bertugas di Jayapura, pernah bertugas di Banjarmasin, di sana masih ada syamas. Anggo lang salah, Kalpin semua masih ada syamas. Contohnya tetangga dekat kita GBKP masih ada syamas, walaupun namanya diaken. Mungkin Luther sintua, tapi lang ibotoh GKPS on Luther tapi memakai menganut syamas. Sangat cantik permainan ni GKPS on. Mari hatahon sama sa. Baru ai nomor 2, nomor 3, ADART ini kan berlaku 1 Januari 2020. Nongkan domma ipaboa inang sintua Rosdiana bahwa syamas bisa menjadi pimpinan. Hape pemilihan pimpinan hanami adong ijon perutusan resort pakon pandita nami bahwa pimpinan itu hanya sintua. Bagaimana keberadaan mereka? Apakah masih berlaku? Memang tidak mungkin kita batalkan. Ya, tidak mungkin kita batalkan. Karena peraturan ini tidak berlaku mundur. Cuman sosialisasinya mungkin terlambat, walaupun sudah kami tahu. Terus na terakhir, on sangat berperanan, sangat berkepentingan humbani hanami Samas. Anggo ia AD pakon TL mungkin ya tahun bahwa Samas itu harus marguru dulu 3 tahun. Demikian juga sintua. Habis ai mambere tohonan. Hanami suku-suku nami sonon. Anggo misalnya au tetap menjadi Samas, saya tidak berkeinginan mendapatkan tohonan, bagaimana? AD/ART tidak mengatur. Anggo hanami sintua, 3 tahun, hanami tidak menerima tohonan, bagaimana? Masih tahun hanami sonon. Anggo baca hanami, mungkin salah pembaca nami, mungkin salah pengarusan nami, jangan sembarangan mendapatkan tohonan. Mungkin terjemahan nami sonai. Jadi saya, misalnya, kami tetap berkeinginan jadi Samas. Dulu Samas tidak mendapat tohonan. Yang mendapat tohonan hanya sintua. Nah, sekarang Samas ini wajib tohonan. Anggo lang tidak bersedia mendapat tohonan, bagaimana? Anggo AD pakon TL tidak mengatur. Terima kasih, Pandita. Ya, terima kasih ma bani si Samas Rudi Girsang tene. Ya, jadi mungkin jumlah ni suku-sukun, humbani Inang Rosdiana kanai adong 10. Humbani Sintua Anton Ramada adong lima, Sintua Remansen adong onom. Humbani Samas Rudi adong opat. Tapi hampir bersamaan do ganupan ai. Icatat hamu kan, Pandita? Ya, lang pala hubasahon ganupan ai? Ya, ya. Oh, oke, dear. Sai on do sobani si Pandita nami. Ya, terima kasih ma banta ganupan. Age pe lang secara berurut koli hanami mambere panorangion pasal na ipasukukon hubannami. Tapi na pertama, hal na perlu patugahon nami, sonari kantor sinode sanggah mencetak buku on, tata laksana, tata dasar, tata gereja GKPS on. Jadi sabar ma, halani butuh proses. Kita mencetak tidak 10, 20 eksemplar, tapi ribuan eksemplar, ase sekali cetak boi holi memenuhi kebutuhan di tongah-tongah ni GKPS. Ai na pertama, memang terjadi keterlambatan domu hubani tahapan-tahapan on, apalagi na marpardoman hubani pandemi Covid. Tambah lagi, baru tanggal 23 Desember na salpu, sidang majelis sinode atau sidang majelis gereja baru memutuskon aha na domma iputuskon bani sidang sinode bolon. Ai do na gabe kekuatan ni pimpinan sinode, ase kemudian memperbanyak mencetak na igoran tata gerejanta on. Jadi sabar ma hita, memang betul sampai sonari lape adong dalam bentuk materi na baku soal tata dasar pakon tata laksana GKPS. Bosnya na mangihut, bani juklak on Bapak Inang, kita berpikir kalau Samas yang di jemaat itu adalah na bujur-bujur. Kan ai do kan? Na bujur-bujur ganupan on. Jadi tidak dicantumkan di sini kasus per kasus. Adong Samas na pitah dua hali sermon, adong Samas na dua hali partonggoan, adong Samas na pakon berkunjung hubani na berduka cita pe lang ongga, lang adong bani juklak on isobut kasus-kasus sonai ai. Ini semua terkait pakon Samas na standar yang baik. Halani ai, age pe bani poin 4a ai ihatahon, ase dob posi ipilih, baru itabalhon, tapi anggo bani slide nami ihatahon, tetap ada proses evaluasi bani Samas sada dua periode. Evaluasi na marpardoman hubani sonaha hajongjongon ni sidea sadokah on sebagai Samas bani kuria in. Paling lang ni Bapak Inang, marhiteihon ni evaluasi on, masing-masing Samas ai mangarusi on ma kekuranganni, on ma na lape ihorjahonni, domu hubani ia sebagai pelayan bani kuria in. Ase memang setuju do hanami, hal yang paling penting bani pelaksanaan ni tata laksana on ai ma soal evaluasi, terutama evaluasi kinerja pelayanan. Ai do na gabe semacam, aha do goranni ai, bentuk dari hal yang terpenting dari tata laksana ini. Ase jelas koli ke depan, Au sebagai pendeta, apa yang menjadi keistimewaan khusus pelayanan-pelayanan na huhorjahon? Sebagai sintua apa? Sebagai syamas apa? Sebagai penginjil aha? Ai do na ikedepanhon hita marhiteihon jiwa ni tata laksana on, terutama na dob manjalo tohonan ma ganupan pelayan-pelayan ni GKPS. Hanami setuju anggo ibahen ma kurikulum yang sifatnya, aha do goranni ai, yang sifatnya boi menjadi panduan bani jemaat. Adong itampilhon hanami i layar. Ididah nasiam do? Ya, taridah, taridah, ya. Andon ma contoh, on ma contoh Bapak Inang, on masih kasar ya. Kasar, contoh dari kurikulum tahun pertama, contohni. On ma, adong kegiatan pelayanan pelatihan on untuk calon sintua. Untuk calon sintua. Jadi taridah do ijon, makani semua bisa terukur. Semua bisa terukur, mulai humbani sermon, pembinaan, dob ai ibadah minggu, ibadah keluarga, ibadah suka dan duka, kegiatan oikumene, kegiatan lingkup resort, kegiatan lingkup sinode. Adong, ini untuk contoh, gabe bertambah ma persentase ini. Anggo nongkan 60, 60, 60, nongkan sonari domma 75, 75. Ai pe tergantung hita. Anggo sirsir on ipanaik atau tetap standar sonai ai. Baru dob ai, adong tambahanni, ndon tambahanni. Untuk tahun kedua laho maragenda, ilatih ma ia laho marambilan. Contoh latihan maragenda. Naha ia mamilih doding bani paragenda on? Bani ari Minggu, Minggu na margoran Sexagesima. Naha ia mamilih Votum Introitus Tonggo? Itu pelatihan-pelatihan na maningon ilalui seorang calon sintua. Ai contoh. Bani tahun na paduahon bahkan hanami mengusulhon adong evaluasi. Ndon, tahun paduahon. Evaluasi dob konsi 2 tahun seorang calon sintua. Na pertama, boi do ilanjutkon ia gabe calon sintua. Na paduahon, boi do ilanjutkon ia gabe calon sintua marhite piga-piga catatan, ase ipadear domu hubani na hurang marhite bobot penilaian. Na patoluhon, lang pala ia ilanjutkon gabe calon sintua. Ini zaman sonari on, Bapak Inang, bukan sebuah aib, bukan sesuatu yang memalukan anggo marhitehon ni satu dua hal akhirnya tidak jadi seorang calon sintua itu menjadi sintua. Tidak jadi seorang syamas itu menjadi syamas. Lang gabe aib ai, tapi marhitehon ni evaluasi on, kita objektif menilai seseorang. Ndon, bani tahun na patoluhon, itambahi tali buku-buku on ma sidea. Ini masih contoh, secara kasar ini masih contoh. Nanti detilkan bani kuria masing-masing, silakan. Setuju hanami bani aha ni hatahon ni Inang Sintua Rosdiana. Mari ada muatan lokal, cantumkan di dalamnya apa. Tapi anggo secara umum, anggo boi namin on ma. Ambah ni nongkan ai, ini untuk tahun ketiga. Adong sonari padear hita, halani hinan buku on isusun marhitehon ni referensi peraturan rumah tangga. Janah adong do homa ni sonari on buku pembinaan untuk syamas, tapi tong do referensi ni hinan marhitehon ni PRT GKPS. Halani ai do sonari ipadear hita, dalam waktu dekat akan kita pakaikan ini hubani kuria. Mamparlajari songon na itunjukkan nami nongkan on, konfesi GKPS. Ase betul sidea ai sebagai sumber pengajaran ni GKPS. Songon spesifikasi horja ni, spesifikasi pelayanan ni tongah-tongah ni kuria. Nai do homa age syamas, boi do isusun kurikulum ni marpardomuan hubani Aha konsi ai na mangihut. On memang gati do i, aha do goranni, ipasukkon bani setiap sosialisasi. Betul, samas ai boi gabe ketua, boi gabe pengantar jemaat. Istilah pengantar jemaat adong dope, Bapa, bani tata laksana on. Jadi tidak dihilangkan itu. Bahan ai be nasiam, adong do ai holi bani pasal 108 ayat 2. Adong na igoran ketua atau pengantar jemaat dan wakil ketua atau wakil pengantar jemaat. Ipake hita dope istilah ai. Tapi anggo voorganger, wakil voorganger lape adong, lang adong ai, halani i PRT pe lang adong. Ijon pe lang adong istilah ai. Tidak ada itu. Anggo hanami mangkatahon sonon, kriteria samas untuk bersedia ditabalkan itu harus jelas. Terutama na bani dob sada dua periode on mandalani hasamason. Harus jelas. Sedia harus berkomitmen, betul. Ase ke depan nanti ipahami sedia ma aha na gabe tugas khusus ni sebagai samas bani kuria in. Contoh nongkan, ini jadi muatan pembinaan on, pelayanan karitatif, pelayanan transformatif, pakon pelayanan reformatif. Pelayanan karitatif ai kan na marpardomuan hubani langsung mangkonai bani diri ni kuriata. Contoh ni adong na hurang makan, ibere hita sipanganon. Bantuan-bantuan na sipat ni sonai, ai ma na karitatif. Anggo na transformatif justru hita mencoba untuk membangun semangat minat ni na bersangkutan untuk merubah hidupnya. Anggo na reformatif justru sedo pitah ia na berubah, tapi marhiteihon ni ia dihut age na legan berubah. Namin orang ia punya, kalau samas itu tidak hanya memanajemen pelayanan karitatif tumang, ipatupu dana, iondoskon hubani keluarga A, hubani keluarga B, tidak hanya itu. Tapi das hubani age bentuk-bentuk pelayanan transformatif pakon ni reformatif. Age marbagi pengalaman hita, Bapa Inang, na ari Sabtu tanggal adong pengakuan ni samas-samas marhiteihon ni kebijaksanaan ni sedia membuat wujud pelayanan ni samas sederhana tapi sangat menyentuh. Kuriata i Medan Utara, khusus ni i Martubung pakon ni i Belawan, ternyata banyak na orang tua, bapa pakon inang, horja i pabrik, jam 4, jam 4.30 das mulak hu rumah. Hansa memang sadokah lape adong kegiatan diakonia ni jemaat, cemas do wargata ai, naha si rumah, sipanganon, siinumon, pakon na legan. Anggo udan mabiar ma, udan-udanan ma ra ai. Anggo milas ni ari, milas-milasan ma sidea ai. Tapi sederhana kuria ai memanage, merancang, aha do goranni ai, model pelayanan yang transformatif. Marhiteihon ni na ipatumpu anak-anak ni jemaat ai bani sada ianan i gereja. Janah samas on do na memanajemen, ise do na boi menjaga. Lang maningon sidea, na penting sidea mengkoordinir horja pangidangion pelayanan diakonia hubani kuria in. Dan ini sangat mengena. Ini sangat luar biasa. Marimbang anggo totap hita mardingat pelayanan ni samas ai marambilan, maragenda, mamboan doding, itu pelayanan yang bisa di-share. Anggo bani tata laksanata on itu pelayanan umum. Opat jabatan pelayanan bisa mengerjakannya. Pendeta bisa marambilan, penginjil bisa, sintua bisa, samas bisa. Yang tidak bisa dikerjakan samas, dikerjakan oleh pendeta. Yang tidak bisa dikerjakan oleh pendeta, dikerjakan oleh penginjil. Namin das hujai ma hita, Bapa Inang, domu hubani pelaksanaan ni tata laksana on. Das hujai ma. Soal bagaimana hita memfungsihon dirita model pelayananta i tongah-tongah ni kuria in. Ase kuria pe mangarusi, tidak bisa marambilan, maragenda, mandoding, martonggo, bisa. Tapi itu semua hanya tugas umum na boi iorjahon opat tohonan on. Tugas khusus humbani sintua, syamas, pendeta, penginjil harus dikerjakan bani pelayanan ni tongah-tongah ni kuria ai. Dob konsi ai na mangi atau pengantar jemaat. Tapi sonon maningon ipahami hita lobei sonon. Kepengurusan organisasi sebagai aha do goranni, koordinator pelayanan, ale ase sonari on kan pengurus harian majelis jemaat yang bertugas mengkoordinasikan pelayanan-pelayanan. Tidak ada hubungannya sebenarnya pakon muatan. Kita selalu mengorientasi tohonan itu dengan jabatan-jabatan gerejawi. Padahal tohonan itu lebih dekat kepada fungsi, fungsi masing-masing. Bukan hubani jabatan-jabatan gerejawi. Maka seorang syamas pun, seorang syamas pun diperbolehkan menjadi ketua atau pengantar jemaat. Diperbolehkan. Itu yang penting. Bukan nilai tohonan yang kita banding-bandingkan. Tohonannya A lebih tinggi, tohonannya B lebih rendah. Bukan itu lagi orientasi kita ke depan. Memang perubahan do on, Bapak Inang, dan perubahan ini namin boi ma ididah hita i tongah-tongah ni pardalanan ni kuriata. Sada catatan nongkan, sada dua periode. Bani tata laksana on, adong do panorangni homa age pendeta, penginjil, sintua, syamas dievaluasi. Asal ma adong tata kerja ni majelis jemaat. Adong contoh i tongah-tongah ni bani file nami, contoh tata kerja ni majelis jemaat. Contoh tata kerja untuk reves majelis jemaat. Ase dob-dob holi, aha do goranni ai, dob-dob holi majelis jemaat ai mangarusi, on kewenanganta, on na gabe tanggung jawabta. Ini contohni. Taridah, taridah. Taridah nasiam do on? Nah, nasiam juga di pendasaran untuk melaksanakan pelayanan di tongah ni kuriata. Ase sudah digariskan. Kalau sintua itu dievaluasi, tidak hanya si calon sintua, itu do homa age sintua pakon syamas tongah-tongah ni kuria in. Dob konsi ai na mangihut soal pelayan bisa mengartikan ini secara hurufiah, harafiah. Tidak bisa. Ini harus di-breakdown, diterjemahkan, diinterpretasi. Nah, yang dimaksudkan Paulus bani pelayanan meja itu adalah pelayanan-pelayanan diakonia. Jadi sedo ge anggo ihatahon pelayanan meja, anggo adong meja i gereja, ai ma na gabe horja ni syamas gereja aga. Nah, imaksudkon bani Bibelta, Alkitabta pasal pembagian pelayanan meja dan pelayanan mimbar, pelayanan mimbar itu terkait dengan pengajaran-pengajaran khusus. Makani sintua do na marjumatanganan. Tapi horja-horja diakonia, nongkan adong do iuraihon bani tugas khusus ni syamas i tongah-tongah ni kuria in. Soal pembimbing kategorial, hanami marosuh do on gabe bahan diskusi. Apalagi anggo memang sonon. Seorang pejabat gerejawi, pelayan gerejawi, sintua atap syamas, dihidupinya lah pelayanan umumnya dan pelayanan khususnya. Makanya betul, tidak akan terpisah dirinya dengan apa yang menjadi kekhususannya. Ijon adong do pembimbing, i Siantar on adong do pembimbing samas, pembimbing sekolah minggu, songon i atau kamai. Jadi bentuk-bentuk pelayanan ni sekolah minggu boto ham do, salah sada ni ibahen ni ma bani masa pandemi on sekolah virtual. Itu bentuk. Dia hanya mengkoordinasi. Dia hanya mengkoordinasi, tapi bukan dia pelaksanakan. Dia bukan guru, tapi boi do, ai ma panggilan nai, dan memang tidak terpisahkan itu. Makanya ketika PHMJ menunjuk seorang pembimbing, lihatlah kebutuhan, karakteristik, konteks ni tumpuan ai, ase pas bani situasi kondisi ai. Sanggah hanami sikolah i Duta Wacana i Yogyakarta, pembimbing pemuda itu pasti orang-orang yang punya inovasi, yang punya kreasi, ase mahasiswa-mahasiswa do ai termotivasi untuk cepat selesai sekolahnya. Itu salah satu contoh. Soal pendeta, memang dalam waktu dekat ini kita akan memfasilitasi. Tapi gini, catatan nih Bapak Inang, distrik itu bukan wilayah pelayanan. Itu wilayah koordinasi. Pelayanan itu basisnya di jemaat. Pelayanan itu di jemaat. Maka apapun yang dikerjakan oleh distrik akan sabahat pe ipasang kita pelayan-pelayan i distrik, tapi na jelas na mangkorjahon ai pasti di jemaat. Eksekutornya pasti i jemaat. Basis pelayananta adalah jemaat. Halani i jemaat ai do adong wargata. Anggo i distrik itu hanya lingkup koordinasi tumang dasa. Makanya seorang preses atau seorang pendeta yang ditempatkan di luar dari jemaat itu yang punya warganya. Dob konsi ai na mangihut soal nongkan domma iaha hita soal tata dasar tata laksana on memang lape das bani kuria, sanggah proses dope sabar ma hita. Baru na mangihut soal status quo memang nai do terlalu cinta hita bani PRT-ta tahun na salpu in, dob ni move on. Nai ma hita marlajar Bapak Inang soal isi ni tata laksana on, nai nangetlah. Janganlah dulu sentimen, janganlah dulu pesimis, songon na bahat bani media sosial ai, mambues-bueskon anggaran ini menyayat hati do ai. Sangat menyayat hati. Padahal tujuannya adalah memperbaiki apa yang ada. Memperbaiki. Ada di sini hanya empat jenis ibadah. Natal, Paskah, Pentakosta, Tahun Baru. Age pareksa nasiam. Makanya kalau kita memakai panduan ini dalam ibadah, banyak ibadah-ibadah GKPS itu yang ilegal. Banyak. Minggu hubani pelayanan hubani na balu, ilegal itu. Minggu sonon, ilegal itu. Payah kita untuk move on, untuk hal yang baru. Dob ai soal anggo adong i jemaat ai tim diakonia, naha do? Bagus. Halani marhiteihon ni ai adong hasoman ni samas i tongah-tongah ni kuria ai untuk mengimplementasihon horja diakonia ai. Itu bagus. STM Parsautaon. Kan sipata talu do hita. STM sudah bergerak cepat untuk sesuatu, horja diakonia, gereja lama dulu baru dikerjakan. Ini sebuah terobosan. Kalau ada tim diakonia, mantap tumang. Tapi bersama-sama pakon samas na adong i kuria ai, mari semakin mempertajam pelayanan tim diakonia ai, udahlah, nggak masalah, lang berlaku surut peraturanta on. Mungkin ke depan kita akan perbaiki baik melalui sistem na dob ma adong i tongah-tongahta. Dob konsi ai, hanami nongkan mangindohon sonon. Adong ma namin parsahapan hubanta ari Minggu lembaran isian ni pemilihan ia gabe sintua atau syamas, langsung minggu depannya ditahbiskan. Langsung ai ne maksudkon. Adong ma parsahapan hubani sidea, menuntun sidea, mambere hatorangan hubani sidea, anggo syamas sonon do da, anggo sintua on do da, ase marhitehon ni na mempersiapkan diri untuk itu. Jadi nggak langsung terjun sidea, itabalhon ma, itahbiskon lah. Adong ma namin parsahapan hubani syamas na dob sada dua periode. Dob konsi ai, anggo haganupan syamas ai memilih gabe sintua, naha ma ai nini. Anggo haganupan memilih sintua, ya ibaen ma parsahapan hubani majelis jemaat, ise do humbani sintua na i kuria ai manjapung horja-horja diakonia. Kan sonai do. Janah hanami mangindo on sonon. Halani kuriata adong do data. Tahun 2022 on piga halak do na emeritus, na emeritasi sintua. Tahun 2023 piga bahat. Ipersiapkon ma bani panorang on pengganti ni sidea. Ase songon ihatahon nami nongkan, age pe juklak pemilihan calon syamas do juklak on, tapi terkait do on pakon pemilihan calon sintua. Boi do bersamaan ibahen, atau mungkin berbeda seminggu atau 2 minggu, penjaringan calon sintua pakon penjaringan calon syamas bani kuria i. Dob konsi ietong majelis jemaat, ternyata masih perlu dope bahat untuk calon sintua. Alani 2023 adong 10 halak na emeritasi. Itu harus dipersiapkan sekarang. Jangan dob konsi emeritasi sidea baru ipersiapkon kita. Kosong holi 3 tahun. Halani idalani calon sintua ai ma 3 tahun pelatihan baru boi sidea itahbiskon. Janah anggo nongkan pangindoan ni Bapak Sintua Remansen melalui Pendeta Resort holi i-share hanami. Bahkan anggo ra nasiam nongkan model jenis tata kerja ni majelis, ini bukan patokan ya, ini masih model na isusun hanami sebelum tata laksana on isahkon. Joma ipersiapkon hanami bentuk-bentuk tata kerja. Bahkan tata kerja ni pengurus resort pe adong. Adong icuba hanami untuk merangkai ase jelas pembagian tata kerja ni pengurus resort. Ai pe boi do ibagi hanami holi. Termasuk nongkan formulir ai pakon aha do kurikulum ai secara kasar dasa ai kurikulum ai anggo ra nasiam ibere hanami holi bani pendeta resort. Dob konsi ai, na imaksudkon hanami Bapa Syamas Rudi, istilah syamas do, pemakaian istilah syamas. Tapi anggo na sejajar pakon syamas, iya bahat. HKBP pe ipake do, diakones. Asa anggo HKBP daboru ganupan. Martohonan do homani diakones ni sidea. Anggo na deba songon GBKP diaken, betul, martohonan do homa sidea. Makani anggo ham mangkatahon au tetap gabe syamas tapi lang martohonan, nongkan bani sisi teori ni ihatahon hanami, legal standing ni seorang pelayan itu justru dimulai dari diterimanya tohonan humbani gereja. Ase anggo lang manjalo tohonan, dari mana legal standingnya pelayan mangidangi kuria in? Ijai do. Dob ai anggo ihatahon ijon, adong do hal-hal terkait pakon progres ni baik ai hasil sinode bolon pa-43-hon, mungkin lang ranah ni au mangkatahon on, halani on pe domma percakapan bani sinode bolon 43, ase adong tercantumhon berlaku 1 Januari 2020 on. Jadi topik na legan ma holi bani parsahapanta. Halani hinan pe domma gabe parsahapan ai, termasuk soal sonaha perkembangan na itangar nasiam bani media sosial terkait pakon on. Sebaikni untuk pertemuan berikut ni ma anggo boi isahapi hita pasal on. Substansi ni ma isahapi hita. Sedo proses ni. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta nami. Domma ganjang nangkanai, domma jelas memang haganupan. Menurut panangarku ma hampir ganupan sungkun-sungkun ai ijawab tene, malah diperjelaskon do. Tapi atap adong dope, ibere hanami holi panorang untuk khusus da, untuk khusus tata laksana samas pakon sintua on, atap adong dope na sihol manungkun ibere hanami dua halak nari. Khusus on ni, dope ai holi ase sesi berikut ni, lanjutkon hita na legan. Atap adong masalah untuk tata laksana pemilihan samas atau sintua atau pambohalion na hurang jelas dope, na lape nangkanai pajolas pandita ai, ibere hanami panorang dua halak nari. Silakan. Au boi sada lang. Aci bubur sada. Sada. Porhanger Cibubur sada, baru na paduahon ise? Au boi lang. Ya, boi do da, ise goarni? Saya. Adil? Ya. Nah, sama Adil tene. Oke. Parlobei nangkanai Sintua John Sariden hun Cibubur. Purba, Cibubur. Baru na paduahon Sintua Adil Purba. Jadi sesuai nangkanai da, anggo mai sungkun nangkanai parlobei ai, ulang isungkun be da. Anggo lang isungkun seng da mai sungkun nangkanai langsung ikat do. Jadi na legan mai sungkun na lang jelas dope. Ase makin jelas tene. Oke. Silakan. Humbani Cibubur. Ya, terima kasih ma hubanta ganupan, terlebih bani pandita tene. Sungkun-sungkun nami to the point ma do halani domma iultimatum moderator. Na parlobei, andigan ma iberlakuhon hita on i resort, ase ibotoh hanami jemaat-jemaat mempersiapkan segala sesuatunya. Na paduahon, nokkanai domma isungkun sebetulni pasal samas anggo gabe parsermonan dong dibagi dua. Atau anggo dong pertukaran mimbar misalni. Na patoluhon, bobot ni samas atau pe kebutuhan ni samas i kota besar, anggo idah hita humbani tri tugas panggilan gereja, bersaksi, bersekutu daripada diakonia. Nah, artini secara garis besar bisa jadi jumlah ni samas sebetulni paling tidak setengah dari jumlah sintua. Nah, pertanyaan na mangihut, ija do holi koordinasi ni tugas pastoral ma lobei ningon parjumatanganan pakon samas ai, diakonia ai, pendidikan, ekonomi, tapi berkaitan tumang do ai pakon ni aha do goranni ai, parjumatanganan ai tene. Ai, tapi teknisni ai barangkali boi ma isesuaihon bani kondisi. Na gabe sungkun-sungkun nami nokkanai pasal jumlah ai, kaitanni hubani jumlah ni jumatanganan. Sintua do nokkanai marjumat lang. Kan ai do. Anggo tambah do mesti jadi tu jumatanganan, begitu hita bersermon bersama, domma ma susah homa parsahapan. Nah, ai ma kira-kira sungkun-sungkun nami, Pandita. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma bani Sintua John Sariden Purba. Adong opat tene sungkun-sungkun. Lanjut ma bani Samas Adil Purba. Purba. Lape tartangar, Bapak. Unmute kam suarami. Ai, Samas Adil ai. Lang tartangar soram. Dong do. Oke, domma tartangar, Tulang. Samas Adil ai. Domma, domma tartangar. Jelas. Horas. Dong do. Horas, selamat malam, teman. Selamat malam. Jadi agak bercanda otik, nangkin na marsahap ai Porhanger, ya, agak terlambat suarana. Nah, maksudhu sonon, sungkun-sungkun nami sonon, agak Adong kontraproduktif antara penjelasan dengan pakon i pudi. Pertama sonon. Adong iasumsihon pandita nangkin, anggo ganup tamas na lima pakon na 10, sada pakon dua periode memilih jadi sintua, maka sintua ma na manjampung tugas ni samas. Anggo menurut tata laksana on, apakah itu mungkin terjadi? Anggo i situasi da. Halani kan parlobei nangkin kan domma isahapkon, ipadas na mambere pandita ai nangkin. Bahkan sintua na martohonan pun bisa jadi, kemungkinan bisa jadi samas. Halani tidak memenuhi kuota be. Contoh sonon. Asa ulang pabantukin diskresi ni PMHJ sanggah menentuhon pemilihan samas sintua. Hanami sektor sada, GKPS Cililitan sektor sada. Jumlah KK adalah 40. Sintua ijai 15, samas lima. Anggo iasumsihon hita sada banding lima, kan lobi do sintua ijai. Berarti age pe adong ijai sintua na martohonan, dia akan bisa berpindah hubani jadi samas. Itu menurut penjelasan yang pertama tadi. Adong tolu nangkin ai. Samas, calon samas, calon sintua, sintua. Parhundul ni ai do na perlu idiskusihon malam on. Nah, ai na parlobei. Paduahon, soal bakal calon samas. Aha ni padason pandita nangkin seolah-olah pada pemilihan periode pertama on, lang adong be annon calon sintua. Halani sintua dan samas nai, samas sintua sonari on itu sudah pasti ditebalkan. Jadi calon sintua lang adong be. Nah, sonaha do sebenarnya partording ni, parhundul ni on. Ase boi nangkin ya ilaksanahon sesuai pakon na parlobei. Nah, ai mungkin pertanyaan nami, tapi au agak aha do nangkin, anggo au, menurut au, masalah sah atau tidak sah disebut menjadi pelayan, maningon na martohonan, saya memegang menurut au da. Halani sering do bercanda samas sonari, domma afkir, domma ilegal kan. Jadi ya atau pandita nangkin iperkuat nangkin pendapat ai, keabsahan sebuah pelayan itu adalah martohonan. Jadi bahat do lang martohonan berarti lang sah ai. Tapi anggo menurut hanami perlu do adong penjelasan lain bahwa pelayanan itu adalah bisa dikasih kesempatan atau tidak. Ai do menurut hanami. Mungkin ai do na perlu iahon hanami, ase ulang terlalu bahat annon diskresi ni PMHJ atau majelis na marrapot mengenai kuota antara sintua samas di dalam satu gereja. Nah, jadi apakah memang bisa na martohonan ai pindah hu samas? Anggo menurut kuota on bisa. Tapi kalau tidak menurut kuota dia tidak bisa. Nah, ija ma annon ipake hita. Terima kasih Pak Pendeta. Horas ma banta haganupan. Ya, horas ma hubani Samas Adil, adong hampir opat teh pertanyaan. Adong on titipan pertanyaan Pandita. Naha do kondisi ni sintua na dob martohonan, na dob itabalhon, mangidah tata laksana na baru on, apakah bisa dievaluasi anggo lang ihorjahon horjani? Jadi misalnya ma sintua bana, ma itabalhon. Tapi lang ongga ihorjahon hasintuaonni ai, tet na piga-piga tahun. Apakah itu bisa dievaluasi ibani menurut tata laksana tahun ni? Nah, ma, terima kasih. Iya, nah, ai do ganupan kan, Pak? Ya. Nah, pertama adong homa age bani chat. Nah, humbani Bapak Sintua Mendra Saragi. Kebetulan dicatatkan nami do homa na manungkun soal lape sada periode, naha do on, dihut do sidea, dihut do Bapak. Dihut do sidea bani kelompok na sama sada pakon dua periode on. Na boi iorientasihon manjalo tohonan, sintua atap syamas sesuai pakon pilihanni. Dob konsi ai, soal tanggung jawab ni calon sintua pakon calon syamas on, tanggung jawab ni baen hita na marpardomuan hubani nongkan ai. Indikator penilaian ni sidea holi untuk dievaluasi. Ai do tanggung jawabni. Ase namin hita haganupan, dob-dob ma ibaen hita indikator penilaian. Ase ulang ge, dob konsi idalani ni masa persiapan 1, 2, 3 tahun, baru baen hita indikator penilaian, padahal lang ibotohni aha na laho inilai humbani. Namin domma dob-dob ma adong ibotohni, aha na porlu sihorjahononni untuk mamboboti dirini gabe calon sintua pakon calon syamas. Dob konsi ai na mangihut. Anggo soal antigan do eksekusi resort on, dear manriah ma pakon pengurus resort. Tapi anggo hanami mangkatahon, halani on pe domma tertunda on, syamas on, seharusni marperiode do bani tahun 2020. Hape on domma 2021. Anggo hanami mangusulhon, dieksekusi ma on secepatni dengan pemahaman yang sama, tapi ulang ge marbeda-beda pemahaman, beda Cibubur, beda Cililitan, beda Cipayung pakon Lubang Buaya, holi gabe repot hita laho mangidah haganupan ai. Dob konsi ai, anggo nongkan ihatahon hanami, anggo sermon ai kan pembobotan umum do ai. Sermon itu pembobotan umum, bukan pembobotan khusus itu. Ibasa ma Injil Lukas, itafsir ma ai, ipatorang pendeta ma ai. Dos do haganupan sintua, syamas, pendeta, penginjil memahami Injil Lukas ai. Ulang beda-beda. Halani level ni ai masih untuk kepentingan pelayanan umum, bukan pelayanan khusus. Halani ai do homani, age nongkan pe lape ibalosi hanami, anggo adong tukar mimbar, boi do syamas marambilan, boi do. Kenapa tidak? Tugasta orang percaya do pararatkon hata ni Naibata. Tapi itu tugas umum. Na sintua pe boi, syamas pe boi, pendeta pe boi, penginjil pe boi. Tapi tugas khusus ni sonaha? Bukti bahwa ia ada bani kuria ai. Ini yang perlu untuk diperhatikan. Dob konsi ai soal koordinasi tugas parjumatanganan, Bapa Inang, sintua do na marjumatanganan. Syamas tidak marjumatanganan. Karena itu, lingkup pelayanan ni sintua ai se-kuria ai. Ase ulang muncul holi pemahaman on ma syamas sektor nami. Borat holi on. On ma syamas ni sektor A. Jangan. Syamas ai lingkup pelayanan ni di jemaat itu. Maka dia merancang pelayanan bani kuria ai. Lang pitah bani lingkup sektor ai. Age pe boi do ipuka age marhiteihon ni sektor ai. Tapi dia tetap jongjong sebagai syamas i jemaat ai. Dob konsi ai na mangihut, syamas pe ijumatanganani do. Sintua do na manjumatanganani. Pandita pe ijumatanganani do. Hanami ijon adong do sintua manjumatanganani hanami. Hanami ijon i Siantar on, rata-rata ma ai, salah sada tugas na somal ihorjahon sintua ai ma tanggal 2 September. Patumpuhon jumatanganan ni, partonggoan olob-olob keluarga. Lang huboto nasiam i Jakarta. Anggo hanami ijon lang adong ge galangan olob-olob keluarga, lang iadongkon ibadah olob-olob keluarga. Idalankon do olob-olob keluarga. Halani sonon, konteks ni jemaatta, adong do ijon na pitah bapa pakon inang ai dassa i rumah ai. Hape iondoskon kuria ma tata ibadah olob-olob keluarga. Bani olob-olob keluarga ai adong do marsibalos-balosan homa responsoria. Anak, orang tua, anak, orang tua. On domma isahapi bani sidang majelis jemaat pakon jemaat. Dobni tanggung jawab ni sintua do patumpuhon jumatanganan ni. Apalagi ma kira nasiam, adong sada keluarga. Au yakin lang iadongkon be ibadah olob-olob keluarga ai. Alani pitah sidea dua da sai rumah ai. Itu contoh bentuk uraian tugas dalam wujud nyata pelayanan. Untuk horja ni sintua. Horja ni syamas pe bahat do na boi i-breakdown, ase wujud kerjanya ai nyata. Makanya anggo nongkan sektor sada Cililitan memang terlalu banyak do ai. Tapi bukan berarti marhitehon ni juklak pakon tata laksana on, mintor adong ma na ipecat hita atap ipaturun ma sintua na dob manjalo tohonan gabe syamas, lang sonai. Bapa inang, maningon ipisahkon hita do, anggo istilah nami Siantar, marboa bahenon ma hita. Kan ai do, marboa bahenon ma, naha ma. Tapi na jelas, na jelas sonon, on menarik do songon hata on nongkan. Adong sintua na sadokah ni on lang dihut bani tugas-tugas, anggo bani tata laksana on, ibere do kesempatan hubani keberadaan ni calon sintua pakon calon syamas. Tapi keberadaan ni sintua pakon syamas bisa asal ma ai domma icantumhon bani tata kerja majelis. Jadi ulang muncul-muncul i tongah-tongah. Halani holi adong ge pemahaman, halani magigi ma ia mangidah au ase sonon, tidak. Kalau sudah sepakat sintua kapal selam, contoh ni kan, evaluasi. Anggo domma sepakat bersama bani tata kerja ai, kenapa tidak? Boi do iorjahon. Boi do evaluasi. Tata gereja ta on mangkatahon, ketika sintua syamas pendeta penginjil gabe batu sandungan, tohonan ni boi do icabut. Boi do icabut. Dimungkinkan, anggo hanami seng adong na ianggap hanami kontraproduktif. Halani sonon, justru inilah jalan keluar yang terbaik ketika syamas i kuria ai memilih haganupan gabe sintua. Sementara horja pelayanan diakonnya itu harus jalan. Jadi tidak menunggu 3 tahun dulu sampai ada syamas na kesepakatan bersama, iputuskon ma adong na manjapung horja diakonia bani kuria ai, bani sektor ai, paima adong syamas yang memang domma manjalo tohonan. Itu kebijakan yang untuk menanggulangi halani ganupan mamilih gabe sintua. Anggo over sintua, anggo bani data ni kuria, adong manobut tahun 2021 on 10 sintua emeritus. 2022, 10 sintua emeritus. Mempersiapkon on kan sonari. Sonari do mempersiapkon. Makanya berbasis data ma hita. Berbasis data. Ase ida ibani untuk tahun depan pakon na legan. Ase persiapkon hita mulai sonari. Artini boi do adong pemilihan calon sintua. Anggo memang humbani data ai na iboanhon ni pengurus harian majelis jemaat bani sidang atap rapat majelis bulan 3 bulan 4 on, dob konsi salosei pandemi on. Resort GKPS Cililitan tambah 50 KK. Kan ada kan? Tambah 50 KK. Berarti on harus dipersiapkan 20. Halani bagi opat. Bagi opat sadia do ai. 12 sintua. Itu harus dipersiapkan. Sonai ma model na laho ididah hita, Lang marperiode be sintua pakon syamas. Lang maningon paimahon tahun 2025 ase adong pemilihan sintua. Pemilihan calon sintua pakon pemilihan calon syamas. Lang. Ididah hita do kebutuhan ni bani tahun on, bani tahun depan, bani 3 tahun nari, halani sidea on ma holi na laho ipersiapkon hita gabe sintua pakon gabe syamas bani kuriata ai. Ai ma na boi ipatorangkon nami, ambah ni nongkan na adong bani chat. Terima kasih ma. Ondos bani moderator ma. Ya, terima kasih bani Bapak Pandita. Domma torang ne, tapi saya do au, yakin do. Sada nari, Pak, on lupa, Pak. Ya, lanjut. Sada nari on, domma ipasungkun homa, lape hubalosi memang. Sintua na emeritus, etong hita do sidea gabe jumatanganan. Lang ge on ma privilege ai da, lang adong privilege. Halani mungkin pandita pe ijumatanganani do. Sintua emeritus pe tetap do masuk ma ia gabe jumatanganan. Ase tarbalosi nongkan ai, Pak. Domma masuk bani chat homa. Terima kasih ma. Oke. Ya, terima kasih. Jadi, domma ganjang ipatorang masalah tata laksana, tata dasar untuk pemilihan syamas pakon sintua. Tapi porsaya do au, alani untuk meningkatkan pelayanan makin dear, lang mungkin boi selesai 2 jam ibahas hita. Jadi, maningon berkelanjutan do on bani hita, atau i jemaat masing-masing, atau tingkat resort. Holi adong do panorang-panorang homa tong, boi hita berdiskusi pakon pembinaan. Anggo masa salosei sebetulni pandemik on, ingkon langsung do pendeta roh Jakarta on tene mambere pembinaan langsung hubanta. Tapi alani kondisi on do ge, aha na dob itangar hita nongkan ai, na hampir-hampir jelas ibotoh hita, ai ma pamasmas hita i jemaatta be, pakon kerjasama pakon pengurus resort tene. Ase boi holi dear tata pelaksanaanni untuk masalah syamas pakon sintua. Alani memang mendesak ma on bani panorang-panorang bulan Maret April on maningon terlaksana ma on ganupan on ni. Alani domma tertunda. Anggo adong holi na kurang jelas, boi hita berdiskusi pakon pendetata, sonai ma pengurus resort tene. Jadi, yakin do au, anggo panorang 2 jam on ni lang cukup. Tapi aha na dob ijalo hita nongkan ai, penjelasan tata laksana pakon tata dasar ni sintua syamas ai, domma catat hita, tadi magaus hita, horjahon hita ma i jemaatta masing-masing, sambil memberikan pambohalion hubani calon-calon syamas ai tene. Nah, jadi on ma untuk laksana sintua syamas, pakon boi salosei bani hita on, holi mungkin boi dibere pandita hubani pendeta resort holi adong perlu catatan-catatan na perlu idalankon ni resort tene. Nah, age lanjut hita, atap adong humbani tata dasar, tata laksana na perlu isungkun hita di luar dari nongkan ai. Nah, perlu tumang isungkun. Ase bere panorang hubani hita. Boi manungkun. Ya, sada. Sipayung. Ya, sada. Itu Simpson. Boi manungkun, tapi ulang masalah nongkan ai be da, ulang masalah sintua, ya, masalah syamas nongkan ai da. Ya, Sintua Simpson Purba. Tam lobei, tam lobei. Ayo, na parlobei sonai nongkan ai. Sintua Simpson Purba. Oh, Sintua Simpson Purba, sekretaris Sipayung tene. Ya. Simpson Purba. Baru on tolu halak ma, tolu halak. Alani ma jam 9.30. Dong dope? Boi sada. Boi, base Sintua Sarlen Saragi. Ya. Dong dope sada nari. Sintua Sopian. Sintua Sopian Girsang. Oke. Oh, oke. Domma adong tolu halak tene. Oke, bere panorang hubani Sintua Simpson Purba, Sekjen GKPS Cipayung. Silakan, Bapak. Ya, terima kasih, Pak Waka. Jadi, sada sungkun-sungkun nami bani tata dasar pakon tata laksana na domma ijalo hanami, ai ma sadari on, lang adong ididah hanami iaturhon ijai pasal seksi remaja pakon seksi lansia. Age pe bani draft sebelumni dong dapot hanami, tapi alani on do na kirim ni ham, adong ijalo hanami 107 halaman, tapi iperdiatei hanami lang adong iaturhon dope ijai tata dasar pakon tata laksana seksi remaja pakon seksi lansia. Ai ma lobei Pandita, alani panorang do borngin. Terima kasih. Oke, terima kasih bani Sintua Simpson. Lanjut hubani Sintua Sarlen. Ya, terima kasih hubani Pandita. Sebenarnya kenai adong dope sebenarnya kurang jelas, tapi Suara ni ham pe lang jelas, putus-putus. Lang tartangar suara ni ham, Sintua. Jelas do. Putus-putus. Halo, we. Anggo lang chat ham ma hubani pandita i langsung, chatting. Halo, domma jelas? Domma. Ya, domma, lanjut. Domma. Oke, terima kasih. Sebenarnya suku-suku nangkenai hampir mirip do dohot suku-suku ni Sekjen Sipayung untuk lansia. Contoh ni untuk seksi inang. Anggo seksi inang berarti batasan ni sebelum ini. Ase jelas age, ase terdata ibe seksi inang pakon lansia, sonai seksi bapa pakon lansia. Ase jelas ise do sebenarnya anggota ni seksi lansia on. Jadi ai do suku-suku nami, Pandita. Ya, terima kasih, Sintua Sarlen. Lanjut ma Sintua Sopian Girsang. Ya, shalom, selamat malam. Shalom, malam, lanjut. Ya. Selamat bertemu buat haganupan. Terlebih humbani Pandita Tajan Hotner ya. Ya, jadi sukun-sukun nami na parlobei sonon. Domma ibasa hanami bani tata gereja on. Lang adong persentase ni perpuluhan, perbulanan, songon na lewat ibaen i tata na baru on, peraturan na baru on. Jadi sonaha do ibaen hita iberlakuhon terkait persentase hu pusat on. Anggo persentase bani seksi-seksi, sekolah minggu, pemuda, inang, bapa, adong ibaen ijai kan. Jadi 10%, 20%, 70% untuk jemaat. Nah, tapi anggo na hu pusat, setoran hu pusat ai terkait bulanan pakon perpuluhan lang adong. Sementara untuk kebutuhan dana i pusat, ibotoh hita, on termasuk pendukung na utama. Nah, jadi untuk sonaha do untuk menangani setoran-setoran untuk bulan Januari, Februari, untuk pakon selanjutnya on. Apakah humbani pusat adong ibere keterangan lebih lanjut untuk tata gerejata na baru on? Ai ma na parlobei sukun-sukun nami, na paduahon, anggo ibaen seksi lansia pakon remaja, berarti lang adong masalah antara seksi wanita pakon seksi bapa. Termasuk ma ai homa, anggo adong ketua seksi ai na domma berumur 59 tahun. Sementara periode ni masih adong 4 tahun atau sampai 3 tahun hu pudi on. Anggo adong do seksi lansia, berarti ketua seksi ai berarti harus mundur humbani ketua seksi ai. Masuk ma ia hu seksi lansia. Nah, jadi on ma na gabe sedikit permasalahan banta, tapi anggo memang lang adong dibahas hita humbani peraturan on terkait seksi lansia pakon remaja ai, berarti lang masalah humbani ketua seksi ai. Halani sebagai majelis, Kita pensiun di usia 65 tahun. Ya. Jadi sonai ma na isungkun hanami sasintongni bahat dope, tapi halani domma 9.30 on borngin ma, jadi i-chat hanami pe hu Pendeta Jan Hotner secara japri. Ya, oke, selamat malam ma hubanta haganupan. Terima kasih. Oke, terima kasih, Bang Er. Jadi adong opat sungkun-sungkun ai. Maaf, boi pe sada. Boi pe sada. Ah, adong. Ada. Adong tambahan. Ya. Nah, welcome. Nah, welcome, welcome. Persoalan kegiatan Pendeta Jan Hotner, kegiatan meninggal. Bani tata laksana, ya tahun majelis jemaat do martanggung jawab bani ganup kegiatan hamba dimulai meninggal dunia. Jadi termasuk mangoromi, pakon acara adat, katonis pakon majelis mandalankon hu lobei ni ari on. Makasih. Mohon maaf, mohon maaf. Ya, lanjut ma Bapak Pendeta. Songon sinyal na mulai, songon na mulai turun sinyal tene. Mulai. Ya, ya, terima kasih ma. Na pertama, sonon. Jadi hanami atas pangindoan ni Bapak Porhanger Cipayung, na ari aha do hita ai na berkomunikasi ai, ai do kirim data soft copy ni tata laksana on. Iya. Hari Minggu. Kan adong, ase beda do isi ni tata laksana, tata kerja ai, pakon ni konsep, on kan dokumen do on. Ini dokumen yang masih dibawa dalam Sinode Bolon. Ase na hukirim be nasiam ai, ai ma file hasil keputusan Sinode Bolon, walaupun belum ada SK pimpinan sinode. Kan ai do? Ibani file ai memang tidak ada tata kerja seksi lansia, tata kerja seksi remaja. Halani memang bukan Sinode Bolon yang mensahkan tata kerja seksi. Tata kerja seksi ai isahkon majelis sinode. Ise do majelis sinode on? Ai ma majelis gereja. Bani tanggal 23 Desember na salpu, isahapkon hita do on ase bani persidangan bulan April ma adong keputusan pasal tata kerja lansia pakon tata kerja ni remaja. Halani adong piga-piga na harus isinkronhon. Domu hubani nongkan ai pe domma terjadi masalah pembagian tugas, pembagian umur, kan ai do kan? Pembagian umur pakon pengurus ni. Ulang holi sonon. Terpilih ia gabe ketua seksi lansia. Hape ni ia domma lansia. Bagaimana mungkin dia menjadi majelis jemaat, umur ni domma 65 tahun hu atas. Halani on ase isahapkon do holi on bani persidangan bulan April. Belum ada tata kerja seksi lansia pakon tata kerja seksi remaja. Tapi anggo kegiatan kategorial remaja dan lansia, boleh, silakan iadongkon. Kegiatan ya, kegiatan ibadah, pelayanan na legan, itu silakan. Tapi ulang lobei be kita pemilihan pengurus seksi lansia, pemilihan pengurus seksi remaja. Halani lape dong tata kerja ni. Belum ada panduan hukumnya untuk itu. Kan ai ma kan, sabar ma lobei hita. Ase ulang holi on ma na igoran masa transisi ai. Anggo i negaranta on adong ma na igoran peraturan peralihan untuk on. Hanya memang terlalu cepat do hita mintor semua akhirnya harus tertatih-tatih mengaktualisasihon on. Termasuk nongkan ya tahun ni Bapak Porhanger Cipayung. Soal presentasi. Halani memang Bapak, bani level tata kerja do ai adong pembagian-pembagian ai. Maka sabar ma hita, na lama ai ma lobei pake hita pola pembagian ni, nanti akan ada tata kerja na igoran tata kerja keuangan GKPS. Ijai do holi ipatorang terkait pakon sonaha setoran-setoran pakon na legan, bahkan na sihol irancang hita na marpardomuan hubani beban-beban i tongah-tongah ni keuangan umum GKPS, keuangan resort pakon keuangan jemaat. Ase haganupan ai sada kesatuan. Adong do holi ai secara khusus na membicarahon soal keuangan umum GKPS, na igoran tata kerja keuangan GKPS. Jadi sabar ma hita, ini akan kita persiapkan bersama untuk seluruhnya nanti gabe jenges ma holi age pelayananta i tongah-tongah ni gereja. Betul, anggo nongkan ihatahon Bapak Inang Sintua Rosdiana, iya, bani tata laksanata on, majelis jemaat do na bertanggung jawab untuk pelaksanaan na sonai ai. Mulai humbani marujung goluh anggota jemaatta, majelis jemaat do na mambahen pangoromion, walaupun nanti bisa berkoordinasi pakon sektor. Dob konsi ai manontuhon atigan isuanhon, dob konsi ai age manontuhon seandainya adong pagori kuria i na mangindohon ase iboan ma hu gereja pakon na legan. Majelis jemaat do na bertanggung jawab. On do Bapa Inang perbedaan songon model kepemimpinan na bani peraturan rumah tangga, eksekutor ni haganupan anggo hinan ai, ai ma pimpinan majelis jemaat. Tapi anggo on lang, majelis jemaat sebagai lembaga kepemimpinan na adong i jemaat, sidea do na berwenang. Hanya na mengkoordinasihon tugas ai, ai ma pengurus harian majelis jemaat. Ai do homani na sihol hatahonon nami perbedaan nongkan, na lape balosi hanami, perbedaan terkait pakon mase ibaen istilah pengurus harian majelis jemaat. Halani ai do terkait pakon kelembagaan kepemimpinan ai ja. Kelembagaan kepemimpinan adong bani majelis jemaat, tapi na mengkoordinasihon ai, ai ma pengurus harian majelis jemaat. Ase masing-masing mangarusi ma hita bani tugas tanggung jawabta pasal on. Perubahan-perubahan tidak mudah Bapak Inang, tapi ini harus kita kerjakan untuk perbaikan ke depan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani Pendeta Dr. Jan Hotner Saragi tene. Domma ganjang jelas ipatorang ham, ai ma tentang tata laksana pakon tata dasar ni GKPS na sihol sihorjahononta. Jadi yakin do ahu hubanta haganupan nongkan ai hita hampir 100 halak na mandihuti Zoom-ta on, domma sonai ganjang ni jelas ni patorang, yakin do ahu hita pe makin tambah ma pemahamanta tene. Ase makin tamasho ma, basa-basa hita ma tata laksana tata dasar ai, janah aktualisahon hita i jemaatta masing-masing. Anggo adong holi na kurang jelas, boi do langsung i-chat hubani pendeta atau hu pendeta resort. Ase tong boi mardalan berkoordinasi bani horjanta makin madear i resortta, resort Cililitan on. Jadi hubani Pendeta John Hotner pe terima kasih Bapa. Domma bersedia ham mambere penjelasan hubannami resort Cililitan, makin sehat-sehat ma nasiam sekeluarga, ham pe makin bertambah hikmat tene. Ase boi makin dear gerejanta GKPS seluruhnya. Nasiam do mambaen holi ai anggo dear aturan han pusat, dear homa aturan hubani haganupan jemaat, liat ma horjahon hita, yakin porsaya, makin bahat ma kemajuan-kemajuan i jemaatta tene. Sonai homa nongkan ai, masalah peralihan tata dasar nongkan ai pakon PRT memang biasa do ai, yakin do ahu na madear do ihorjahononni dirancang untuk kemajuan-kemajuan te mengikuti kemajuan zaman. Jadi penyederhanaanni pe pakon mengikuti aturan-aturan ase horjahon hita ma i jemaatta masing-masing. Jadi terima kasih hubanta haganupan, terlebih nasiam pimpinan majelis, pakon majelis saresort GKPS Cililitan, hanami pe pengurus resort, on ma lobei na boi ibaen hita tene. Yakin do ahu holi untuk waktu yang akan datang, makin baen hita ma pembohalan apa atau pembinaan-pembinaan pambohalion. Ase makin mas-mas ibanta haganupan tata laksana pakon tata dasar ni GKPS. Sonari ondos ma hubani Pendeta Juniaman, ase ham mambere sahap terakhir. Terima kasih, Gus, untuk panutup. Holi, apa panutup memang, tapi perlu adong penegasan bani Pendeta John Hotner. Penegasan dassa, domma nongkan iarbiskon memang, tapi agak lang fokus. Na sada dassa, bani tugas sintua pakon syamas, di tugas khusus, di tugas umum mereka sama. Nah, na berbeda ai ma di tugas khusus sidea. Jadi sedos persepsita bahwa adong pemikiran bahwa Samas itu ya songon anggap kita adong Samas, udah urusannya di luar gereja aja, dalam tanda kutip. Nah, sintua udah di dalam gereja, dalam tanda kutip homa. Nah, baru perlu penegasan pasal ai, aha, pas ulang koli nasiam Samas in, lang boi marambilan, lang boi maragenda. Tapi diakonia ma nasiam. Nah, jadi ija do persimpangan titik pertemuan ni ai antara bahwa memang Samas sintua di tugas umumnya nggak ada beda, sama sampai N. Nah, naha do bobot ni ai, Pandita, ase boi haganupan, age pimpinan majelis PHMJ, boi holi, halani tanggal 7 rapat be ma hanami on. Ari Minggu on rapat ma. Ulang adong holi salah persepsi tentang kedudukan sintua dan Samas dalam hal pelayanan. Nah, pembobotan antara tugas umum dan tugas khusus. Oh ya, boi bekane, boi langsung, Pendeta. Tokin lah. Iya, langsung, langsung. Iya, betul. Anggo ai maningon ipertegas, ipertegaskan nami songon nihatahon ni age Pendeta Resort. Betul ai donan pelayanon. Termasuk nongkan ai age do patorangkan nami. Sintua, Samas, pendeta, penginjil ai boi do marambilan. Boi do maragenda. Boi do homani age mamboan doding bani ibadah-ibadah Minggu. Tapi ai masih hanya dalam tugas umum. Artini, adong sintua penginjil na mandalankon ai, pitah tugas umum do sai ihorjahon. Na ise pe boi na opat jabatan tahbisan ai. Tapi anggo das hubani spesifikasi ni, dapot ma ia memang sebagai tugas khusus ni masing-masing. Jadi memang ai ma sepakat ma hita, deal ma hita pasal ai, Samas, sintua, pendeta, penginjil, dapotan tugas do bani kegiatan ibadah-ibadah ni gereja. Tapi itu share pelayanan, tugas umum. Terima kasih, Mak. Ya, jadi ma ai tangkas torang tangar hita nongkan, jadi lang adong be perdebatan ijai, huahap, domma boi hita membuat kesimpulan untuk ai. Na perlu be Bapa Inang hita ganupan, memang ningon kerja keras do hita bani tata laksana on, bani juklak Samas on. Memang harus secepatnya memang hita langsung bekerja, termasuk mambaen tata kerja dan juknisnya. Mambaen kriteria, evaluasi, kurikulum. Wah. Nah, jadi domma tertolong hita otik sebenarni bani pertemuanta on. Mudah-mudahan koli aha na domma ijanjihon Pandita Jan Hotner dikirim haganupan ai. Ya, mintor boi langsung bekerja hita. Halani hita pengurus resort pakon PHMJ do na punya tanggung jawab besar untuk on. Nah, jadi lang boi hita menunggu bola untuk okurahap, jadi langsung hita bekerja. Baru, ai ma na pertama, jadi ningon secepatni mungkin ibagas minggu on, hanami pengurus resort langsung holi membuat jadwal bagaimana untuk mengeksekusi haganupan on, sada-sada ingkon ibuskon hita on. Baru na paduahon, adong hal na porlu. Anggo ididah hita PRT-ta 2000, mungkin 2009, 12, 13 adong mangkatahon ai, pasal tugas BIPO. Kebetulan adong BIPO-ta. Bani tugas BIPO, adong tambah dua bani tata laksana tata gerejanta na baru on. Holi boi mungkin patorang otik homa pasal ai. BIPO-ta tambah dua dalam hal pelayanan, ai ma mambere penguburan ampa pernikahan. Nah, jadi jumpa ningon sepakat do hita bahwa memang songon nongkan ai bahwa pelayananta sonari kan fungsional naman. Nah, jadi lang adong be hierarki sebenarnya bani pelayanan on. Nah, domu hujai mungkin ope termasuk jadi hal sosialisasi ma hubanta on, bahwa inang penginjilta pe termasuk mamboan bimbingan pranikah, oke, mamboan katekisasi sidi, oke, domma ihorjahon hita ai, mamboban partumpolon, parpadanan. Nah, parpadanan pakon penguburan. Nah, dua itu tambah memang, parpadanan pakon penguburan. Iya, ai mungkin lang pala itambai, hanya ijalo hita ma ai bahwa itulah yang na sudah digariskan bani ahata baru pasal apa mungkin perlu holi na hita paimahon keadaan ni on pengajar sidi, ope perlu hita mas-mas baik hita holi, ulang homa gabe lang adong sidi, pengajar sidi kuriata, hanya kita menanti bahwa sintua harus bersertifikasi. Nah, ulang homa paimahon ai hita jadi soh hita lang mangadongkon perguru manaksihon. Artini songon na itahon ni pandita nongkan, ya udah sambil jalan, nai ma haganupan baik hita peraturanta on. Ai ma ra na boi amban nami, tarima kasih ma hubani panditata, Pandita Jan Hotner, na pasti terbuka do panditata on untuk bisa totap hita mangadongkon komunikasi tentang tata gerejanta na baru on. Tapi haganupan ai, ai anggo songon halak Toba mangkatahon pitu batu mardondon nini, sada do sitaon na dokdok nini. Ya, hita ma pengurus resort pakon PHMJ. Tong do mulak hubanta holi mambaen sonaha ase boi dear kuriata on. Nai ma humbani wakil ketua resort, ondos ma hubamu tulang. Tambah otik, hamben nami, bendahara. Jadi na hita idah bani kesimpulan ni panorang on, boi irangkumhon hanami, seolah-olah tugas samas do na paling hebat humbani sintua. Halani sidea boi marambilan pakon ganup. Berarti masuk dalam Marsahap otik da, wakil ketua. Iya, au, tongkin marsahap. Tartangar do? Tartangar? Tartangar, tartangar, rekam. Jadi tartangar, ya. Peran samas on huida na paling tinggi ibagas ni gereja on daripada sintua. Halani sidea boi marambilan segala macam, baru tugas pelayanan. Janah boi do homa jadi pengantar jemaat kan. Ai do, jadi dalam roster i jemaat terpaksa do ipamasuk marambilan halak ai. Halani boi do. Jadi tugas diakonia pakon pelayanan diambil oleh sekretaris. Anggo sintua tetap do ibagas pelayanan mimbar. Jadi menurut au memang dengan kondisi peraturan sonari, jadi bahatan do tugas samas daripada sintua. Jadi lingkup kiri kanan diakonia pakon mimbar samas. Anggo sintua pitah mimbar. Nah, jadi ai ma kesimpulan na hita idah, bahasani untuk samas songon na paling bahat do horja ni on. Padahal halak ai, dalam arti calon samas on, posisi na baru dope. Lape pengalaman segala macam, tapi sudah dibebankan dengan kondisi-kondisi na sonari ai. Jadi ai do na perlu jadi tantangan banta bani peraturan on untuk pekerjaan samas on. Di satu sisi dituntut marambilan boi segala macam, di satu sisi diakonia, tapi baru pe lemah dalam pengalaman ma, 1 tahun 2 tahun tuh untuk uji coba. Jadi terima kasih ma. Ya. Boi otik, wakil ketua. Ya, perusahaan Sinode Bolon, rekam. Ya, terima kasih ma, terlebih bani Pandita Jan Hotner na padaskon sosialisasi banta ibagas borngin on. Ya, analisa nami pe sonai do ma sesuai bani aturan. Tapi otik tarsonggot au, terlebih bani Pandita Jan Hotner mengenai seksi remaja pakon ni seksi lansia nangkon ai. I Resort Cililitan domma iadongkon pemilihan bani pengurus ni lansia. Hape ni munak konai irapatkon pe ai tata kerja ni bani bulan April. Nah, lang das bannami barita ai, justru seolah-olah hanami merasa bersalah. Halani domma isahkon bani Sinode Bolon, seksi remaja pakon ni seksi lansia adalah seksi i GKPS. Tapi hatahon ham nangkon ai Pandita, bahason dope ganup tata kerja ni ai bani bulan April. Kenapa dibikin anak anjing di kamar? Mase parlu be hatanonkon sonai keluar informasi ai humbamu, hape hubannami selaku anggota Sinode Bolon lang das barita ai. Justru hanami merasa bersalah mansosialisasihon putusan ni Sinode Bolon na pa-44-kon, seksi remaja pakon ni seksi lansia adalah seksi i GKPS. Tapi nimu tata kerja ni lang ai ope. Jadi merasa bersalah hanami, anggo ibagas on ge, adong do kurang setuju ahu bani pendapat na sonai ai. Alai domma iputuskon Sinode Bolon pa-44-kon, seksi remaja pakon seksi lansia domma terbentuk. Masalah tata kerja ni perlu bahason ope sampai bulan April. Ya tanda tanya besar do bannami selaku anggota Sinode Bolon hanami da. Janah namin paima sosialisasi songon na ihatahonmu nangkon ai, ipatugah ma namin bannami homa selaku anggota Sinode Bolon. Iya. Ijon ma hudidah hurang porlu ni anggota Sinode Bolon GKPS. Ya, terus terang ma, jadi lang adong fungsi nami sebetulnya hanya pengesahan. Aha pe na ibahas bani Sinode Bolon, lang adong hatahononkon icantumhon. Ya. Ai sebagai koreksi da saya Pandita, ai ase ke depan, ase lebih jelas namin, parlu be namin hanami mambotoh ai, na lape iberlakuhon tata kerja ni ai, daripada hu kuria. Ni uhur nami, ai do sapadason hu Pandita, terima kasih ma. Ya, ase ondos ma hubani Pandita, jonong tek adong. Tek adong patugahon ni ham pasal ai. Otik da sebenarnya memang masa transisi on ada beberapa yang kita harus pahami perubahan-perubahan ai. Jadi ya, nai ma bersabar ma hita untuk situasi kondisi on. Ke depan kita akan perbaiki kembali tahapan demi tahapan. Ase anggo na domma terjadi tongah-tongah ni jemaat na sisonai ai, biarlah itu sebagai pembelajaran, pembelajaran banta. Janah anggo songon nongkan adong pemahaman baru soal terlalu berat horja ni Samas, tidak ada yang terlalu berat anggo serius do ganupan. Sintua ai pe luar biasa do. Hanya terkadang kita abaikan kekhususan ni horja sintua ai. Jangan-jangan per 3 bulan pun tidak ada evaluasi humbani sintua na martohonan pasal tugas-tugas ni. Soal parjumatanganan, soal na legan, jangan-jangan nggak ada. Makanya kita anggap itu gampang sekali tanggung jawab khusus ni seorang sintua. Padahal anggo serius kita, i-breakdown hita, iinterpretasi hita, tugas khusus ni sintua ai cukup banyak. Halani sidea do sumber pengajaran. Sidea do sumber pengajaran, sumber informasi tentang GKPS ini yang benar. Ase lang humbani na legan kuria ai manjalohon informasi tentang GKPS. Ai ma anggo nongkan apa boleh buatlah, anggo domma adong pengurus ni seksi remaja pakon lansia, biarlah, tapi lang ope pakeon tata kerja on, karena anggo ibasa hita Bapa bani tata kerja on isobut do yang mensahkan tata kerja itu adalah majelis sinode. Jadi bukan Sinode Bolon. Karena itu logika hukumnya kan tidak mungkin ada seksi kalau tidak ada aturannya dulu. Anggo na domma terjadi, nggak apa-apa, ini sebagai pembelajaran, ke depan kita akan lebih baik lagi. Lang pala mintor bubarhon na gabe pengurus ai, nanti tinggal penyesuaiannya. Anggo domma hanya tinggal beberapa bulan nari mando ai. Hanya penyesuaian saja, apakah diperbolehkan na lansia ai gabe pengurus atau tidak, ai pe holi gabe pertimbangan banta. Kita tunggulah. Ai ma komunikasi memang perlu i tongah-tongahta. Kapasitas nami sebenarnya hanya sebagai tim revisi. Ai pe domma selesai, halani domma isahkon tata gereja. Sinode Bolon mensahkan tata laksana saja. Tata laksana do na isahkon. Ai do na perlu ibagihon nami sebagai kata terakhir, hanami mohon maaf, anggo adong na hurang, anggo adong na lepak. Mungkin beda persepsi, beda pemahaman banta, tapi mari kita lihat bersama kepentingan GKPS yang terbaik itu yang kita utamakan. Horas banta ganupan. Jadi tarima kasih ma hubanta ganupan. Adong na hurang jelas nangkanai, pajelas hita bas uhurta tene. Anggo adong na hurang, icukuphon hita. Naha sai dear holi mardalan pelayananta i jemaat masing-masing, mardalan homa i pelayanan secara umum i GKPS, adong na hurang lobi, marsipadearan tene. Jadi tarima kasih ma hubanta ganupan, hubani nasiam hasoman majelis, pimpinan majelis. Pakon bapa pandita nami ibani panorang on, ase ibagas Tuhan ma tong mamasu-masu hita, mambere kesehatan hubanta tene. Boras sabur-saburan ma ibani pingkan pasu, horas ma hita ganupan, Tuhan Naibata ma tongtong mamasu-masu. Ai ma tongon. Bunga cempaka indah warnanya, bunga melati harum wanginya. Di mana pun kita berada, Tuhan Yesus tetap memberkati. Jadi ondos ma Pendeta Juniaman, Ai ma tongon. Ya, Bapa nang hita haganupan, domma salosei perjumpahanta sahali nari, mewakili haganupan anggota Majelis Jemaat saresort Cililitan, padaskon tarima kasih diatei tupa hubamu, pandita nami, Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih, tetap jaya dalam pelayanan, age alo hu abdi sabda kan, ya, untuk melahirkan para teolog-teolog handal, laho mangajari hita ke depan. Ase dear, martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami Bamu Tuhan, na domma tongon mangajari hanami bani panorang on, mambere pemahaman na baru bannami, ase boi sada persepsi hanami Tuhan, laho lebih mengembangkan pelayanan nami tonga-tonga ni kuriamu. Domu hubani tata gereja na baru na domma isahkon i GKPS. Sihol hanami Tuhan, ase boi tongon atur banjei haganupan mardalan horja pelayanan nami. Ase domma tongon ibere Ham hatorangan bannami marhitei juak-juakmu, Pandita Dr. Jan Hotner Saragih. Ase marbuah ma in Tuhan, ibagas bulus ni uhur gok tanggung jawab ma hanami, laho mangkobaskon in haganupan. Halani demi kepentingan GKPS ampa kuriamu na gabe tanggung jawab nami do. Ase boi hanami bani panorang on mambere uhur, mambere panorang, laho ibohali Ham. Ase domma tongon ijalo hanami haganupan in Tuhan, ase andohar bani perjalanan pelayanan nami ke depan, tongtong ma Tuhan Ham na mangkasomani hanami. Mamasu-masu hanami, mambere hikmat kebijaksanaan bannami haganupan kuriamu, sonai homa age haganupan majelis jemaat na dong i Resort Cililitan on. Tarlobih Tuhan, hubani pandita nami, Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih, tongtong ma Ham na mangkasomani ia Tuhan, manjagai ia, mambere age hajorgiton hubani, bani na manoruskon horja pelayanan on, ase haganupan kuriamu lambin marulih bani hata hagoluhan, sonai homa pemahaman tentang tata gereja na baru on. Ham Bapa ni surga, sihol ma Tuhan mardomu sirang hanami. Porsaya hanami, atap na aha pe kegiatan nami bani borngin on, atap na tibal pe hanami holi bani podoman nami. Tongtong ma Ham na manjagai mangkasomani hanami, ronsi na boi hanami homa puho bani ari patar ibagas hahorason na humbamu. Tarima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus na domma manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Horas, Pendeta. Horas, horas. Horas, horas. Horas, terima kasih. Horas, selamat malam. Malam. Izin leave. Ya, ya, pamit. Pak Saragih, mohon izin. Pembinaan apa, majelis, pembinaan majelis apa itu, Dek? Burger. Pusing kau. Hah? Iya. Kenapa pusing? Kenapa? Bukan. Kalau pusing, cepat tidur. Iya, masih lama pendinginan. Kalau masuk angin, minum Tolak Angin. Enggak, kebuka tadi itunya, aduh. Pusing kau ku si adik. Kenapa pusing ini? Tapi bukan. Bilang selamat malam tadi. Oke, selamat malam ma. Asal ma lang halai na borita nai. Ya. Selamat malam ma nang. Iya. Horas ma. Horas. Ya. Permisi. Ya, malam baik ma banta ganupan, Bapak Inang. Permisi. Ya, malam baik. Horas ma.